Atua Faitau
le tua, ia le li, ia whatalo whatu, sa moale atunu pele, nei vai ngore tae au, ele sua whaman malolo tātou uri whaolo Keriso Yesu. Praise the Almighty God. Ia le tua, ia le ngatai fo ilea, ia whatalo whatu fo ilea uso. Ia le li, a ingor whatu tua. Malole Faamanuia, malole alofa ile tua, ia le ngatai ilea, ia malole tau atai. Faaftai le tua whapenau na tātou toi au lia maili nei tae au fau. Ia pole nei fo iaso fau, ile alofa maleanga leo lo tātou mtaisili. Ia le li, praise the Almighty God. Ia o vea lava se maumatato whasalonga. E whapenau na o whawhelua ia tu ia te oto malava, ile sua whaman malolo tātou uri whaola Keriso Yesu. Ia o te a ia le afo o le iwa, o le tae au le Australia nei i nei Brisbane i Australia. O lo whapenau na ruatua ia le tātou whasalonga tu sao foi. Ia tama, ia ua foi le Laugaina o le upo le atua e aso sa ta itasi foi. Ia pe apu le lofa le atua, pe au ni atu le aso sa, ma le aso sa. Ia le winga o le whamtalanga, ia foi matu maude vi inga i lo tātou atua. Ia le li. Praise God. Ia o whea lava se meo e maua mai ia le tātou whasalonga. Ia a whai o tono lo afiafe. Ia le atua, ia tono lo whanwhenga ruenga. Ia po tono fo i o lo sa. Ia tama, ia le li. Ia whaftai le tua, ia oaina tātou iwi umatalu tātou te aunia mai nei aso. Ia whaftai lea ilo tātou atua o mawhai o na taitaina mailo o tō soifua. Le ngata i lea o le ola o nei te ngata e whatawaa. Wa tātou mafuta ai ma tātou toi wheiloa ia i lungo penga of sota inga. Tātou te wheiloa i ona o le mawalunga o le olofo le tua. Tātou te mafuta ona o le sātau o Keriso. Yesu Keriso le mafuaanga le ngata i lea. Tātou te whafsoa i le ngata i lea o saufia Maimoaga ma saufia whanongolongo. Ono le upo le tua. Ia al mea matango fia le na aise alango le aunga leo whainga mea. Vi ia le tua, vi ia le li. Ia, whatalo whatu. Ia te o tō uma o whapena o na tune in mai fo i le nei tula. Maua mai fo i tātou whasalanga tu sao. O lo whapena o na whafolau ai fo i a asusata i tasi. Ia vi ia tama ele o se vi inga o se tasi. Ia o le vi inga e whapenau na au na toi whafo i e tātou ilo tātou tua. Nanga o le vi inga e te tau mono mea le ia te ia. Ia tama ia o te langona ia o nisi. O lo whea ngai ma le whainga tapua inga le nei tula. Ia o nisi o le taritonu ua mai a fo i le whainga tapua inga. Ia o lo whea ngai ma le whainga tonai. Ia ma whapenau na e mai mo mai. Ia le atua ia sa e anga fo i le lotu. Masa whapena ona e aluatu fo i whale tāpuai, mafuta male auso i le ngata i lea. Ia, ngai anga ku fo i. O se wha mali eina i fo i o lau moe i o le whalisa. E le ngata i lea, ia o le latu fo i avatu lau taulanga. Ia po lo walu fo i ke kawhao i ngā, pe o le masani o le isi vaenga. Ia, e o po le ale whelanu ranua i o le mafuanga le o na alu tangata i le lotu. Ia e alu, ona e sao ia le mafuanga le, ona e alu. Te asi ona e iei le mafuanga. Ia le tua. Wa. Le winga i o le whamtalanga ua nisho i tātou ua whai o se masani. Ua whai o se mea whaale a ngā le whataunu ulava. Ia o soifua le tātou atua. E pa ia lo tātou atua, e leu langia le tātou atua sa moale atunu pele. Ia ta ma, o ia fo i o le atua fua. Le ngata i lea, o ia o le atua e alofa. O ia fo i o le atua o lo faula i lo na alofa muti vale. O lo na whapalpale ma lo na anga malu. Ai toi tā pae le whiong pa ia le atua whamai awane i tau whatau pa aina i tātou ia tulanga ia. Ia al whaftai le lo tātou mtai. Nisho teimi tātou te whatu tū mwhatala le. Ia a olo whapenau na. Ua i mai pia whafonga o le tua ia te tātou. Ia le li. Ia te langona ia. A whaina e anga nei aso. Whaalea i o le wharisama e anga i le lotu nei tae au. Ia. Vi ia le tua le anga e alu le lotu. Ia e a whainga e laku empty e koe fo i empty mai. Ia o ngā le vi ia le o le tua. Oh. Praise God. Ia whai fo i e tele i alu se lotu nei aso. Ia o nai te alala pea i lo maota po lo lawa. Ia.
o nisho mafuaanga wa ele koe fialu ele lotu o nga o kele o maumea sise o lai whaile lo. Ia vi ia le atua. Ia lea wa e tutuli mai lava le tato por kalame le ngata nei por kalame i maritele foi o nisho por kalame. O lo whape nauna mawalunga i pelvi inga o lo tato atua o lai te fia mafuta iai mai whanangolongo iai. Le ngata i leo ngai ke pi iai. Ia koe whiriwa inga lai lisi ku. Wasiri akur ke leo le mea o ngāre ka ngaka o lai ngofo le whale le o se lokum whalongolongo i por kalame. Ngai lor ka ngaka o lai aru le loko. Vi ia le li. Wasili akuri ko ngeki or ka ngaka o lai ngofo le whale anga i le atua. Ngai lor ka ngaka o lai alu i o le loko. E koe fisilingia a koa o maange i mea. E koe saua i la lor kaula inga o mea o ma. E le whape o le wharsa le whau i lima or ka ngaka. Whape ke alua i le whale nga. Ngai whape ala ia le olo i aile mamalu o le tua i nā. Le ai, pamale upo le li o le mea i ko rua por ko kourua kalakala ngoa i longa suafa o le makau kia nga. E kalakala ngoa i longa suafa e mafuka i longa suafa. E whape nga o nga poko poko o nga o le li. Whamaila i le upo le li. E iei whaatasi o ia i le loto lotoi. Whaatasi mai lato. So le maka ngō fie la nga o le tātou wali. E le whai mea whapito. E le whapea ka fio lai pe anga whapea o le fio le ali i kokongo o le wharisā. Fo i le fia milionga nga whai ai. Longa winga makua le maua se avangoa ka kouia ngofo le whale le maua se avangoa ka kouia ngali ko lima pe ko sifuru ka ngaka loko. Lo inga ile maua se avangoa ka kouia whaika ko mafukanga le whale. Whaika ko mafukanga i hou. So ia, mangu ele maua so ka ko avangoa i lumo le tua. Eo fo ia ka kou le whai mafukanga i lalo la au mambeanga. Ai apeanga whape whamaile li i o kokongu o le wharisā e 4 milionga le meanga whai ai e makango fie le whale e whapela i ele o ie a fio i e kongu i ngā. I a longa o winga e koe whamalu si awa ku ia ka kou wo o mai o le meolo. I wharisā manga ia ai ui lea. O le upole li le ai. E le fia fio le tua i meanga whai ai lima o le tangata. Fia fio le tua i tutonu i ati o e ma. Mea na whape nao na whai ai ao le tua pole pale li o ananga luenga. O le malu na o lo fia fio ai le tua i tutonu. Praise God. O le makango fie la nga. A o la le kaimi ka ko ke so kau au ai pe ka ko ke mafuka. O le makau kia le o le mea. O lisi kanga ka whakaikainga. A whai o oe o au. A whai o a fio le anga ngau le tua i ate oi. O lo o fio fo i le anga ngau le tua i ate au. Ngau le tua i mawhainga whaia le mea nga. A o la le kaimi e sawai oe aruako maa uolo i aile anga ngau le tua. I aile anga ngau le tua inga ko ngeki la i ale whakasi. O lo se maka ngau fie. Langa ka ua o maaola mea nge o le kalangoa mai ia le apostolo Peteru. O maaola. Ngā maina ia le kongeki whakasi. Praise God. O le atina ina la ngā o le tino Keriso. Le ngata i lea au le ngalua ina fo i o le tino Keriso. Aise a langa le ngalua inga i le ngangapa i o le tua. A o la le kai me sau wai oe aruaku au sau malisi. Ngā kongeki la ia le whakasi. O le ekalesia la le meanga. Au kokongu lau le ekalesia o loko i eile li i tonu i nā. Vi ia tama o whea la mea e iai la ka ngaka ngei. Nang o le ekalesia ele o se whale o le ekalesia o tangata. O whea la se me wha poko o e ka ngaka ngei. E iai le tua i ngā. Pe poko ala se kulou o le ngofuanga whapengei o loko i kalangoa kuai. O le iai le tua. A whai ala o kokongo se whalka. Vale le poko o i ka ngakangi. O la iai le tua. A whai o kongo le sitting room le poko o i ka ngakangi. O ngai iai le tua. A whai fo ia o lalo se la au se kulou le poko ai. E iai le tua. A whai fo i o kokongo se hou. Le poko o i ka ngakangi. O la iai le tua. A whai fo i la o se whale fo i lele o umonga ka penga inga po se whale sa se kulou. O lo iai ka ngakangi. O lo iai le tua i kokongo. Vi ia le tua. Al whawhikainga i lo tātou tua. Praise the Almighty God. O le makau kia la leo le tua o le tātou te au auna iai. E le whapea o se kulou wasa moa le tunu pele. E le whapea kau ke vaia ku se whale fo i lele o le pipi i mai e le sua fo le li. Ngā kako whapea la ia leo o laia fio i le tua i kukongu i ngā. Le ai. O le me whapipi i le sua fo le li. O oe ma, o ka ue kaunga pipi i le sua fo le li. Aisea, ua leipo la i le tua o tā ua e pilong i a te ia. Aisea, langa wa fo inga i leli, ele ngaka wa fo inga i leli, ilo ngalo pele, a olo ngalo pele le mafua anga o mea uma, ile sao la leo le filfilinga o kakou, fa lele, ile kongeki o kakou, ya Keriso Yesu, po le alo pele o le tua soifua. E kongeki e kakou i, o le mea makau kia la,
O le anga pa ia o le li e whapenga o ngā winga mai e le atua e whaamau whailongaina i tātou. Ma whapenga o ngā akili e o ngā whaamau saliinga i tātou. O tātou e pilongi le atua. E kai inga la ka koe le anganga o le atua. Whea lava le me kai ianga i tātou. Praise God. O le makango fiela lea whaalele o le ola o le tangata. O le tangata o le kirisiano, se kulo wa ia po le akali ima le finge o le tua, o le matango fiela leo o le ola ma le mautinoa. O le te savali ma le mautinoa, e te tautala ma le mautinoa, e o fo i le ola le ke olai, le ke ola ma le mautinoa, o lo i ai le wha moe ola le tangata. Ia le li, wa masangir ka kou whaalongo ko inga mea whaalele, ngare ka kou wo i le lotu, ka kou i le loku. Ka ko wo i le loko. Masangir ka ko whalongo i mea ngā. Masangir ka ko waai mar ka ko whalongo i mea e whai kongo lotu. Ai a o ngā ka ko koe whakanga inga ia le atua. E whapenga o ngā whamasangir ngā ia ka ko whalongo i longo siu fonga. Whamasangir ka ko waai i mea o lo o whapena o ngā rua inga mai e le atua ia te tātou. E se mara makango fie. E ke whaia e au ngoa ma se komumu, e ke whaia e au ngoa ma se afoi, kaumui mui, e ke whaia e au ngoa ma so whai mea whakarapelo, e ke whaia ma le whamaongi o au nganga anga i le atua, e le fua lalo ngā lue i le waai o maka kangaka ia ke oi, ai fua a koa lau ngā lue, ma mea ke whaia i le Maimoaga o le atua ia te oi, o le se senga lalanga, so e via leli, o luinga from talanga. O kangaka le loku, e fualanga lue, malankau kalamanga me fai, e kilo mai o maka o kangaka. Le ngalue o le kali ima le finge o le tua, e fua uma mea uma la ko ke faia, e le ngalue inga markau kala, e fua uma le mai moa le tua, e le o le va inga kangaka. O le se senga la nga. Praise the Almighty God. O ke le o fai yaku la a, o le mea o se competition le fai i, le ai, langa kava vai a koa e le tua mea uma. E ku ese uma ele tua me uma e fa ngai uma ele tua me uma au longa makango fiela nga ai se a le mo wala vangwa ka ko sa bola tunu pele e fa penga nga ka ko salmo i lu mo le tua a fa yo le fa karpelo la nga ka ko le ka ko ke fa ile va inga ka ngaka salmo ka ko i lu mo le tua le mo wala ka ko vangwa get right maleli a fa yo le ka ko ke fa ile mai mo le tua ma kwa akili fi ngau ia nga o le ase malo si o ko ia ke oi o le ase ola o ko ia ke oi o fo akoa a wale fina ngalo le tua e ke kua ke whawhiawhia i le li. Bia tama, o longa makango fia la nga sa mo le tunu pele. Praise the Almighty God. E whatalo fatu. Na yo tātou tua asin sina. Wa maua mai ala tātou por kalame nai tama matua manai tina matua. Le ngatai fo i lea, ia whatalo fatu fo i nai matua i tama matina. Ia ouso fo i matua whawhine i le tainane fo i na yalo ma whanau. Ia le li, ia le ngatai fo i lea, ia i sunga i whawhiangai ngā mō lātou whartua. Whatalo fatu ia te Autū, ia suafa man malo lo tātou li whaolo Keriso Yesu. Le ngatai fo i lea, whatalo fatu le aingo de whatu tua. Ia le li, me whatalo fatu ai fo i ia i lātou, wa whapenau no ofo, whatalo ngaina lo lātou wola. Le ngalue ingo ngā luenga le tua. Praise the Almighty God. Ia e le ngatai fo i lea, whatalo fatu fo i paanga masani fo i olpo kalame, i al whatalo fatu fo i ate oe wa maua tato whasalonga. Tu sa o nei tu la. Ia au se whatalo fatu fo i le auso, i le maftanga, ma le Christ Crucified, Ministries, me le ngata i nei Brisbane i Australia, i al whatalo fatu ai fo i le auso fo i o i New Zealand, i al whatalo fatu ai fo i le auso i o i Samoa, vi ia le li, i ate o tōu malava o lo whapenau na tu in mai fo i nei tu la, Faamanuia le tua ia te Autū ia o te langona ia wa maea ia le whainga sauninga fo ia Autū i le nei aso vi ia le tua vi ia le li malo le alofa i le tua. Praise God. Ia, whataalofa tua ia te Autū i le suafa manu malo alo tātou wali whaolo Keriso Yesu. Praise God. A whai fo i e fau fo i lo o tune in mai fo i le tātou porkalame. Ni ia le li o wala o sau nia le tua o whapenau na tātou mafutai fo i ma tātou whailoai. Praise God. E whai fo i ole oli o lo loto i lo fia whalongolongo i le upo le tua. Ia o se oli sanga fo i o mātou loto i le mafuta mai fo i o Autū
I lunga fo ia o tātou por kalame vi ia le li I tātou tele whaia ono se vi inga o se tasi. Ai whaia me o malava ono le vi inga o le tua. Praise the Almighty God. Ia tama, whaftai le tua mo netai au fau ia pe ona e moni mawina mai o suru matango fiel mato le la. Ia I mato I nei Brisbane I Australia. Al whaftai le tua ia il mato fo I tulangi o lo whapenao na au mauei mato ia vi ia le li. Ia, e uia o le matango fia o le tau, ia. Pe lo wā le tau. O a fōringa wa ai o le tau le meo lo ei ai. Whaftai le tua mo tātou au lia mai nei aso le ngata I lea. Ia, e le polo kaina I fua ia le ngaruenga ia le tua. E whaafolau a le ngaruenga le tua. E le tangata ua whapena na wala auanga ia I le tua. Praise God. Ia, o le matango fia na sa mua le tunu pele o te toi whaamalusi au ia te oe ma u toi whafangu ia te oe. Le winga o whamtalanga. E ele kai me whape ngā o ngā whita ia I tātou mamai o le tino. E ele taimi e te whalongolongo atu wale ato toa le malosi. E ele taimi e te vai atu wai wane e tala whiaunga fo ele tau. Ai te lola ufa manatu ia te oi. Ele ava e mea ngei. E poloka ai le au nanga a I tātou I le tua. Pe poloka ai le folau o le ngaluenga le tua. Pe poloka ai le ngalue mai o le tua ia te oi. Praise God. Aisea mua inga wa e malmalama I le vao oe malo watua. Ia le li. Pe saua I lalo ko inga me whaale le ke whaalongo ku koe a vaku pe a kau o me alunga. Ia ele polo kāringa luenga le tua e wholaua. Ke lo se me makangofie, e se male makangofie o le last breath o oe e te whangale. E alu e se aku le ola ia ke oe ale alava ke kau ingar kaua. Le alava ke lunga o le malai kau, o le alava ke kau le kaua. Praise God, o se mea makango fienga, le ke fi ngaua I le tua. Le ngaka le ngā, a le te iloa, le te murimuri tai, I lo tai tai. Au kai kai a kākou o le tua. Praise God. Wai, ngā ilola ia le o le last moment o lo wola. O le alava ke vai ka mawhai ke kua ke whawhia fia I lo watua. A ngai lo le mea whaale leo o mai le last breath ia te oi. E se alau mea lai whai. Ka lofa ia kākou. Praise God. Ai tā ua tele. Via le li. Hallelujah. Praise the Lord. Makango fie ke le Sau e koe sau e lalo kaula ingo mea oma. Sa moala tunu pele. Tā ua tele ia te tātou. Le malmalamo I tātou I lo tātou atua. Ia tama. Ia le li. Fia kausanga o kako o I le loku. Fia kausanga o kako whai kaur kuspaia. Fia kausanga o kako o I mafukanga kakalo. Ko kele ngiso ka ko le loku fa le fa ka kuspa ia o mafukanga kalu ai makwa le lo ale tua e makwa le malmalama I le tua ngal pa wal mele ia yo ka winga o le tua I lo nguku a le loto wa makwa pongi sa fa solo a ko le loto le malmalama I le tua. Praise God. E kusa ape fa mai o e lo ko finga ko ngol loku ma ko nga me fa penga o ke le fa yakula al me o kanga ka mai fa penga langa ye la to o la tatalo ba mautinoa I le tua la ye la to e fa penga no Faitau la Afioga pa ia le tua lo nga lue mai ye le nganga o le tua ye la to o lo fa penga o na anga I le me o lo ia le au pa ia mafutai o lo ave ma fa mianga. Praise the Almighty God. Al fa ftaile lo tato tua pat o le majority o le to tele. Langa yele kai me fa penga nga fa fo le fia o tangata I le tu. But o le uputu sa o le upuna. Ele lo po la siska winga ka o ko ma fa I lo ko ai fola mangingo ia tama au ngi soka ko le ka ko ke lo. Ma ko malmalama le ka ko me o lai fai ki nganga ka ko I lo ka ko ke le ola fa le nganga. Ala ka ko ke ngofo ye nga. Ngi soka ko ki nganga ka ko I lo o me o le fai yesise. Ala ka ko ke ngofo ai ala ka ko ke lo al me piko silinga o nga fango I le tua o lo I lo o le message like ki nganga I lo ai le sa me o fa ia ka lo fa ia ka ko langa ya wi le upoleli fa mo o ka ngaka a fai o e ke lo le message fa nga lo se mele le ke fa ia ai ke le fa ia o le anga salan me nga I lu mo le tua ele nga ka foi ile a ilo aku o le message le mela ia e lua me ke vaia o lo confronting po lo ku ilunga mai alu ese mai ai
Ka alofa ia ka kou, a o mea la ia whapea, ka koea o ka winga, i leo langa o i tātou. A o ka kou, ngisi o ka kou, ki nganga ka kou i loa, lai ka kou ke malmala mai, lai ka ki ngoe ko ke leo ngisi, e iai ka ngaka e mako ke mafuka ma mako wheiloai, whanga le whekau i ai kalangoa i ai, maka ngaka o ke maasangi i ai. E kele lau kaimi ka ke whako, e whaasoa mai la kou i le kula, whai mai sole rea, le kei loa me e kupu i kongi, mea le sao i e mai sea, pe a whaalongo ngei whanga le se kurou a whaalongo mai lunga i pokalame. Ngiso e la koe wha mai e lai lole le ia. Me se mea le whai mai le upo le tua mongi mar wha maongi kilo kwai, se o me i e whai kongi. E lar kai mika ke wha kwai, o le ala lau whakakau ngai whai. Ia molar koe ngā mea whoi le whape ia le kakaloa i le tua. Kalo whai a kākou, le ngaka le ngā e wha mai kua kuia o le tua i elfa musili o ngei mea. Whaale le ai ese malonga ka ua. Langa ese e awhia ai lo wola i. E awhia ai le ola whaale anganga o lo tangata i. E ke alu, e kusa leke, o le upkusa o lea. E ke mafuka i, mai awai i. Ai ke rola ukale ake o, e leo i esi sao konga i ake o. E leo sao loko lo loto. E ui ala leke kaumawhai o fafo. E peise i e aka mai fafo. Au ko kongu ia ke oi makwa ele sa loko a ngai ko ku fisini la a fai le ke lo sa loko sa me o lai fai o au lai lumo le tu langa ka au ke le ia te tato a o me ala nge fa fka ele li e ko fa ali ele tu e fa penga nga ko mo moli mai ia te tato e fangu mai ia te tato il ko ngai tu la le e se mare maka ngofie o le fire tangata fa ale a marsa loko se me nga ke faia e fai male oli e fai male malie a ko le loto a ola le kaimi e iai le sao ko ngale ia ka ika fo ile oli o loko male malie a ko loko le fai ngo sembea e ke fai e mai ai ke fai a fo e le best o lo ability. Praise God. A le mela ngai fia mai moa mai ia le tua me ko nga le fai mele fekala nga Yesu Keriso e fa penga fa ma e lua ku la fongo mkaukia mo mua ia elo fa atu i le tua malo loto atoa malo malosi atoa malo wanganga atoa le ngata ile ma mafau atoa le ngakala ia le ngafa mai e kukusal mo mua malonga lua ia e elo fa atu fo i le lua te tua oi e pe lava oi ia te oi. Praise God. Mkaukia kele e le mafai lai ka ko nga o foinga ko korka ko loto i le li mo fo ako inga o ka ko wanganga o ka ko kanga ka ofo ako i le li pe a fai e ai mea i e fa lava sa i solo i lumo ka ko le le polo kai ka ko wanga i lumo le tua e mafai lai ka ko nga ko tinga me la langa o le ka ko ke kaulo ko inga mai ku spaia a me piko sili o nga ka ua e le o ka loko e ka ko a ole au mai ole upu lea inga ia fa penga o sungu i ko kongo ka ko inga ia kakalo elo kako ile li e fesosoangi mai inga ia fa penga nga lue inga le upu le tutonu ia te tato a o la kai me nga lue inga le upu le tutonu ia te tato momua e fa mama inga yo tato wala fa mama yo kako loto langa ke fiwa ke fai mai o e ke loko mama pe ke fiwa ke fai mai ile upu le fa me kakalo ile tua ile mele ya maua o ile loko mama kakalo ile tua ile mele ma pese ile tua ile mele le ai fa mele upu le tua ole awala mama yo kako loko ole nga wa yo kako ile upu mongi ile tua ole awala ngai mama i loto i tato ole ke ole upu le tua tutonu ya te tato ya fa mama ngai yo tato wala e ke fiwa su i o ma o pe ke alu e sau kanga ka council oi pe ke alu se foi fia au makaukia pe failo kili vai fea o mai a kole au loko e kakalo ia ke oi le ai ole nga wa yo ka ko le upu mongi le tua ole au wala ngai fa mama ina yo tato loto ale winga le fa mkalanga e ese male tawa ole nga lue inga le upu le tua tonu ya te tato e ese la mon me fo le or kau loko ai ese me ka ole olai al fa fkanga ile li nanga ole me piko sili nga o kawa ole ola o tangata e tusa ma le upo le tua. Ola nga e ola nge le upo le li. E ke vai la wa nga ngai fai lumo le tua. E ke vai kau ma fai lumo le li. E ke kau ma fai a o e fai a awala le mea ma le mea. Inga ia fia ma ia ilo wa tua. O a awala e ke fai a.
e ke savali e kusa ma le upo le tua e ke vai ka mo fai anga iai le au i fe kalenga Yesu Keriso fa mai fa nga le lenga ko si i mai le li ia le quotation le ka ki e kongor kusi na al Faitau fa mai o se unga pepe o tele nga usia o se vai mo iti o tele matinea. Praise the Almighty God. Alwai vai ka mo fai la le o tangata i lumo le tua la vai fingau inga ia se yo o ai kai me un fale le mangui o le tua ia le li e se mal mata ngo fie ia e o ngol mele le struggle la ngisho ka ko ki nganga ko ro me se e foi ia ka ko le o ese ai fela ngula i mafu anga le on ka ko le o ese mai ai momua onga fankanka ko ese mai langa momua o foi fe au e ainga ia ka ko ka ko ke ainga i foi fe au ai ki nganga ko ro me se o foi fe au lai fai au le fanka ko o ese mai ai sia langa i fankale fa alo le ka ko fankale va ka pu ia po le va fe alo o ka ko ainga langa so kingo so koko ka ko o le mafuanga nga o iso nga vaenga se kulowa wa fankanga e wese ai o nga nge ke wo fai ki o kanga kai ke oi mafuanga le anga ngo foi ala ia le liso vaenga le nga le mfainga e wese wo le mfainga e wese o nga le ku fia nga o e mau makua mau kwa ma fa pe ko ia ke oi e man ku le loku ale ka ko loku ai nga loku ka ko ai nga akoa awa ko ke o ngisi loku al loku ale wa fa fankai fa penga o ngai mingoi ai o la le kai me ke ko ngeki anga ia le tua e se mo maka ngofi ngai la ile fanga se kulo war ke lo kai me fa penga fa so kwai ma fa le fa mai atala to tele aunge o ka ko vai ka ngaka ka ura la vai le tua e te lo tale ko fa manga ku yawe aunge ka ura la vai le tua e makaukia ke le e fa pula inga o le tua me o lai mai moa ia le tua o le tua foi la ngalua ia ke o makai ka inga o akai ira o le tua manga lue le tua ia ke o e ke le ngofo i se me fa mai le tua ia ke o ke ngofo inga e fa pula o le tua le makaukia o me e kupu kongi nga fa ku le tua ia ke o ku lunga mai alu langa ye o makaukia le me ai e lo le tua o le fa le kongu o i me le nga umala ia le e kakala le tua lisi foi koko anga i lisi ku e fa kilo ai o e mafaki ya o foi koko ale o ke manga o ya o e ke alu foi koko ale fa ka inga fa nga le kelo ke me o ke fa ku ya o ele o se coincidence lo mai mo mai lunga nei e ele kai me fa pe nga nga fa mo wa fio kakalo ile tua ile me ma le me o le ke safa ko ngor ko loku ai all of us are na wa ki ange lau fa nga le ke scroll solo lungo Facebook ma ka usu se me ke fia fa longo ai wa ele la va fa longo foi fe au sa ba sangi nga fa longo ai wa ki nga yu ko ringa wa ele ko fa longo ai ya nga lu ale la usu ai ke ya wa ka u la vai ke lo ka le ele se coincidence le me le ya toi ele o se me fa ale le fa person le ai o foi koko apo doors of opportunity e ka kala ele tua mo oi al fili mo oi are you willing to take ele me nga o le chance mai le tua po le faamanuia mai le tua po le foi koko a wa ka pe nga inga ele tua mo oi inga ya sola ese oi mai me o like mo fai like panga ki ai mai po nga ai mai sai ki ai ni ya le praise God e ni so ila to fanga le se kulo ni so ila ko fa pe nga mafuka boy kongo so ma ko ministry Christ Crucified Ministry o ke lo fa kula le meu se vi ingo se loku po se vi ingo se foi se au e la ko mafuka mai kongo nge se kulo wa nga loku isi me fa nga le o le me fa le fa polonga inga ngisho ila ko nga mafuka o nga le upo le tua nga mafuka yo ma nga yo fa ngolongo ki di vangol fe au le tua o ka wingo fe au le tua al me wo kupu o dominate foi fe au me uma wa vela ia le ma awala fo ile wa poloka ile au nganga ile tua wa le sa loko ile loko na ko fisili la ia le o awala e ia o le tua ale upu ale ai fa mai se awa se nga wa ile kai pe nga wa ile foi fe au le ai e au fo ile upu le tua ia foi fe au sui kulanga ila ko pe fa malo se la ko kulanga o le li ko kongo la fuma mo to not lord over them awa ke fia pule le la fuma mo e pe ku sa o le upu le tua ka ua kele
O le mea la ua kupu, ua whainga ka, ua fia ngā lue ma mea whapea. Kusa o le ngā lue ku koku. A ua sei kia ma poloka o ngā mā losi ke le dominate o le whaifiau. O mea uma o le whaifiau, le mea lea ma le mea lea whakongo o le whaifiau, a le mea piko sini langa whangongo ai. E kele ngā kaukala le whaifiau, a le mi ngoi e whaise mea. A ngā le pau ale o langa mea whai, ngā le fola inga o le upo o le tua. Ai le ma se mingoi fo ile le a me so soangi ile la fuma moe le ko nga me fa penga de winga fa mkalanga le la wa mafuka ya le la fa me fi ia le tua le wa nga lue mar sa loko wa ye le sa loko nga la wa fa mar fi fa mar oli wai ka lo fa ya ka ko wa ile nga ka fo ile nga ia mangisho ila ko lo fa penga nga ka kingo la sa fa pe me nga lue yo sa o nga ai pe ka yang nga ko fola le upo le tua ma va ifonga ka lo fa ya ka ko e se al me la fa ye se al me la ka ki fina nga lo le li ele fa pe ala fa ya ko sisi ku pat o le fa feta ile tua ile fa maoni o lo na lo fa ya te tato ni ia tama praise God a fai fo ila o le mafukanga ngai ke iai o ko vinge ngai ke iai o ila ko o e alofa mongi ile tua e o le fai fea au e alofa mongi ile li ma alofa mongi ile la fuma mo ile tua o ka winga o e kusa mo le upo le li alu iai mai pipi iai a weke alu e se mai iai praise God alofa iai le wanganga le tua langa fa mai e ka kaure ko kongi ile whainga ruenga ni ia tama o amele le uma o ngai ake o e foa ia ku mo le o lea o ka winga o e alofa leo mamoe alofa ko fai fea praise the almighty God pe ai vai a ko fai fea o e pipi le upo le tua o le fai fea o la unga inga le upo le li e kusa mar fina ngalo le tua e fa penga nga o ka winga o e ke ola fa pa ia inga inu mo le tua mai ola nga ile li pe ila ile e mai kongi ki e nga praise God o le makau kia la nga o saul konga la nga le ya te ya le ya ka ko ya ele o kama fo ile le ki nga i lo le message ala fa ka nga fa le message e ku runga mai alu male a ko pe ai fio ke fa ku ia ni ia tama fo mali manatu Autū o nei tai au e fa pe nga ngalu ta wina i tatou Lafoa'ina me uma ona o Keriso le manatu Autū o nei tai au Lafoa'ina me uma ona o Keriso ni ia le li praise the almighty God o tatou tusi Faitau e mau mar tusi Filipi Filipi lon tau pa tolu a matal Faitau foi mo se fangata mo foi po suma lua ni ia tama usi la fa fonga la Faitauina Filipi lon tau pa tolu a matal Faitau foi mo se fangata foi po suma lua ni ia le tua o usoe o mene wa totoe ya o to oli ile li ele se me o musu ai ona tusi atu o ia lava mea ya te o tou a o le mea tau te saonga le muai. Ia o tau i uli. Ia o tau i e whainga ruenga leanga. Ia o tau i e ua kata tomeina. Aua o le au peri tomeina i tātou o e au auna i le tua ma le loto. Ma le mita i a Keriso Yesu. A e le whatuatua i la retino. Aua ia te au fo i le whatuatuanga i la retino. Aua foi e manatu se tasi o ia te ia le whatuatuanga i la retino. E tele me whapea ia te au. Na perito me ina i le povalu. O le aingo i Israelu. O le tu aingo peni amina. O le e peru o sa e peru. O la tu la fono o le farasai o au. O lo uma ele ngana o whasawa ina ai le e kalesia. O la le ami o tonu fo i le tu la fono. E le i matau le anga ina au. Ai peitai. O mea umasa o ngā ia te au. Wa o manatu wa lea o ngā ia mea ona o Keriso. O le nei foi e moni lava. O lo manatu wa lea o ngā mea uma lava. Ona o sisiri ese o le poto i la Keriso Yesu la wali. Ona o ia wa ofa lea o ngā ina mea uma. Ma o manatu o ta lava ia mea. Ina ia o maua Keriso. Ia maua fo ia o ia te ia. Ele ia te au saua mi o tonu na ili tula whanu. Ai peitai, na o lea, o loo ili whatua tua i a Keriso. O lea mi o tonu lea mai lea tua ili whatua tua. Ina ia o wiloa o ia, male mana o lona toi tu mai. Ma ia whatasi ia u iona ti ngā, ona ua whaatu saina au ia te ia ilona maliu.
Pe mawhai lava ia te au ona o atu i le toe tu mai o e woti. E le pesia iwa o maua nei. Po ua ato toa ona lele nei. A o te tau sisi atu pea, pe mawhai ona o maua o le mea na maua ai au e Keriso Yesu. Faamanuia le tua i lana Afioga pa ia. Faamanuia le tua i o tatou loto. Ina ua whapenau na tatou Faitauina. Lana Afioga pa ia. Ia le li. Praise God. Tatou anga ilu mo le tua i se talo ia. Tatou flawaila ia le upo le tua. Tatou wifo matalo. Ta mai whaftaitele mo la upo matou Faitauina. Mala awa tu i lau fio whamon le mana oe anga pa ia. E te fio mai marfa unga lunga ia te matou. Whawhalongo ia te matou le matongo fio au whetalainga. Le ngata i lea ia whapenau na talo atu. Ia ngalue ina le upu i totonu ia te matou ina i o matou wola ai. Tu sao loto ai matou. Le ngata i lea ia ngau wa ia i matou ia te oe. Maola ususta i matou ia te oe lo matou tama. Mi ia lau fio e leo noa. Lo matou lii o ani o matou se. Na mea na matou sasi ai le mano lo toto e sau sauina i matou. Fufuluina fata eleina tapenaina loto o lau whanau le ngata ilea. So se tasi e whapenau na whalongo longo i le matango fio o lau upu. Sunu i mai a lau pelu. Sunu ia e lo malama le ia le pauliuli o matou loto. Tu sa loto ia te matou i le whamaoni o lau upu moni e le ngata ilea. La vea ina i matou whamon mole tai ta ia te matou i aso toe o le matou wola. Ina yo matou tu e whawhiawhia ia te oe la matalia ina le ngalue ina se o lono whaiwina. Tau tai o elo matou atua. Le ngata i leo lau whau mamana i lunga o lau me whengaruenga i whatau waa. Whau ngā ina ele e lau whio. Ai le whatau waa o elo matou atua. I ia o e whamavau whamanuia ia la tau maua ne whasalau. Ia i matou uma. Ono oe Keriso Yesu. E ala tua ne talu. Amene. Amene. Amene ma amene. Vi ia le tua. Whamani manatu Autū o nei tai au. Lafoa'ina me uma ona o Keriso. Praise the Almighty God. Ese mo no matango fie sa mo la tunu pele. E ka ko fo imanga le kusin ka ko foi ka winga o tuso l'apostolo Paulo no fa pena na vatu le Kalesia Filipi. Ola ule pa inisio istio me mangisio va enga fo I kala ku o Filipi o fea le kulangi o lo ye Filipi. Le ngaka ilea o le ale ke le o Filipi. Le ngaka ilea o ai fo I la ko lo pule Filipi ia vai kai mi po kolonge. Fa kolonge inga Filipi ia vai kau. O fea le aku lalolangi o lo ku oi Filipi. Ka lo fa ia ka ko. O ke le ka ua ku foi ma o ka ko I le ku foi le almeo le arka usanga kusi inga ia apostolo. Le kusi e avaku ia inga. Ka lo fa ia ka ko. Praise the Almighty God. Ai fa penga nga ka ko wo I le fe au o fa penga nga nginga ma ia le apostolo. Le mafuanga le o nga ko kusi a kwal kusi le avaku ia Filipi. Fa malanga o buse kusa pe o ko ilo Filipi ngai mea. Ai au ngo fia lo nei tangata fa penga. O nga o ko kusi aku ia ke o ko ma o fa mangaku aku ia ke o ko il kulanga le inga ia fa penga o nga fa saonga le muai o to. Ia pui mai ai ia te o to mai le kele o ila ko e o mai e fa se ia te o to. Praise God. Ai fa male o pa apostolo Paulo fa mai o ke au ngo fia ko kusi aku ngai mea. Ele whanka ia ulo kango koe kusi aku ia kusi lea. Ma koe mamoli ngā aku ia te oto. E o ia kusi ngā awe la apostolo. Al mea maka ngofie. Ngā mafuka ila apostolo ma whapenga un kakango ma ila ko. Ale wenga la whamtalanga. Le mafuanga le o ngā ia kusi. Inga kusi lea. Kusi la ila kusi. Ma koe whamangaku ia te ila tau. Whamaila ia lo langa upu ngā Lafoa'ina. Whamai. Ia kau mamao ese o kou mai ka ngaka ami o leanga. Le ngaka nga fo mai o ese o ko mai ai la to o eta o le kate ko merina po ila to o au peritomet la ko fo ile le o kuma nga fo ia fa Israelu e fa penga o nga fa mai paule o le au wala e mafai e o e ngo sia le rua mafkanga maletua o le peritomeina le o to ile tino ka lo fa ia ka ko al makau kia la le me o langa ko fa aka ile apostolo Paulo. Ma fa penga o nga koe fafangu I le Kalesia. Le a Filipi. Le kusi le nka ko fai kawinga. Ma fa penga la ia le ntoi Famanatu ia te ilato. Mai. Kilkilo mai fo ila ia kia. A fai e iai se kasi e fa penga o fa mai o ia lai fa vivi I mai lo ngai kuor kingo. Fa mai. Kilkilo mai ia kia ule mesa ia ia.
ia le apostolo Paulo fa mai la ia langa opu fa mai ai sili musa u le kunga fa mai o au mai o le ku ai ngo sa peng ia mingasa o ka ngaka le ia ka ko mal malamo Israel us funluo ngai ku ai nga a le ku ai ngai piko sili la le ngala kiki fa ngal o le wi ila ia peng ia minga a o le unu makua o le pena ia le winga ia fa mkalanga o mai ai o mele le kele nga se erko kele se kuloa fa mai ale ma fo favorisi vaenga o sauno le kupu mo Israel mai o sauno nga le ye sauno le ai le ai so le se ale sauno lai o se le sauno le o le sauno lai o nga o lai le kai mer fenga in kuai o le sauno le o le kai mer fenga in fo ka lo fa ia ka ko ai ko kusa choi pe o mai ai la e o mai e sau ia sauno lai o le ku ai ngo sa peng ia minga e fa pe fo ila ka ka le o la apostolo le o Paulo ia e se ala sauno la nga o sauno nga le nga o ki rungo ki po ia o sauno la le ma ka o ki akele le o la nga o sauno le o sauno le ale ka ko ngunga ko kele la nga le ku sia inga ko ngor ku spa ia fa mai nga vai e se inga lo nga o nga mafua mai o le emperor le a Roma nga i o nga Paul nga ka le Nero emperor Nero o ia la nga tiol male tangata maleina o tangata o le Atua le ala ia le apostolo Paulo male apostolo Peteru al vai kau konguanga o le emperor le fa mai nga avaku nga vai se ila ia le olonga ia le winga o fam kalama ka ko mai ai lang kau kingonga le kau kingo ia a fisil musa se ka se sine ia ai fa mai la ia lo langa upu o mea uma sa fa penga o nga ia te o mea uma sa fa penga o nga ka ua ilo tangata o mea uma sa fa penga o nga o kausiainga ma mea sa o wola ma mea sa o mana vaina o mea langa upu wa ula fo inga o ma mea nga wa lea o nga mea na ia te aisha o nga o le mawalunga kelo Keriso Yesu. Praise the Almighty God. Au mala ia le ngalu la ia le olang fa makalkalanga i le kulea. Wa le ko kalangoi me nga ia Lafoa'ina. Au fa pe nga nga kalkalangoi me wa suia ia le tua longa olanga. O le fe aula nga le ka mo faila poskolo e ko ma moli ya ku ka ko Filipi. Kilo mai le me o ngelo tangata. Le mawalunga kele o le fatua tua o fa pe nga fo inga me pole ami o tonu le tua ua faalia mai ya Keriso Yesu pe a fai o kanga kai fa kua ya Keriso ua fa penga nga au mai ele ami o tonu le tua ai fa mai langa upu fa mai o lar kula fongo mai sa fa penga ia o le ami o kongu nga ia faia o le faila ia lo ngalua inga le kula fongo por kausia inga o kula fongo fa mai langa upu lar kula fongo ele maka ule nga inga oia a o ingasa ia lo ngala bolonga Manatu ua ka ua ambia konguinga ai o ia iluma o le tua. Praise God. Maka ukia kele. Fa maila ia lo Manatu Autū o tai au le nei. Lafoa'ina mea uma ona o Keriso. Praise God. E iaila malisi faafesili e sawa yanga ilalo. Are you willing to take that chance? Are you willing to take that chance? Ya oi. Lo ke kalangoa pia ki oi. Are you willing to take the chance le? Ke Lafoa'ina me uma o Keriso Yesu. Ni ia le tua ese malonga maka ngofie. Praise God. Fangale. Lenga awa ko se kai mi fa ale nka kalangoa ko nga ye mafa so ko nga ye mafa Manatu tu le amtanga fo o tato por kalambe. Ile tula lea o le kako kepa kaula ile kufo ile akako. Lenga kako wo ile loku kako wo ile loku makako wo ile loku makako fo mo ile kako kapwa ile tua. Kalu fa ya kako wa. Ngisho kako. Ole kako ke o ile tua. Ale yai me ye kako ke kaofia. E yai me ye posta kako ye me ye mimika kako ye me fa vivi ye kako. Le kako ke kaofia. Ai fa mai la upo le li. Kau kalanga la poskolo Paulo fa mai. Ua lea o nga umange me uma. Officially, are you willing to take the chance there? Are you willing if I pay nga onga Lafoa'ina mengai onga o Keriso Yesu o yai lenga unga uka inga yake o fa pay nga onga Lafoa'ina uma mea umangai onga o Keriso Yesu. Ele fa ngo fiesa mola tunu pele. Ai ke lola ukala yake o ai a o nga fa pay nga onga malama ile tua ele fa ngo fie. E fa ngo fie ya toe pa or ke me ke malama ilo watua. Praise God. Na ko kufisini la ia le alanga le upu le ave ko le kale si Filipi. Ai ke lo la utala ya te o e au mai ya te tatou il taimil nei.
hau mai a ke kako. Ngai koe kufsili la ia lea le mafuaanga lei o ngā iaia mo ka ngaka fo ia whaolainga. O le ko kele o ka ngaka whaolainga, wala ko forseikinga le kele o mea. Lafoa'ina le kele o mea aisea langa ua ke pakaula ia Keriso Yesu. Mawhapenga o ngā iaia i ke la kou ia le ngau ka inga ma le filfilinga o la tau loto e whapenga o ngā surrender ia Yesu Keriso. Li ia le tua. Ale majority o ko kele. Le hai. Lele u yaise willingness o le loto, ele u yaise ngau ka inga fo ilele, a o le mea ua kapenga ma ua saungi o ia, po ua whapenga o ngā iai le whiriwhiringa kongu ilonga loko, ma le mau kuku, ma le mau sali, e whapenga o ngā, e mawhai o ngā lafo ia mea ngei. Langa o ngisi le whiwhia e kawafi. Lela u whaku ngese kala ia, te o se upo e whawhainga u fie. Ngisi o kako, e oi le loku, ai whenkanga la foa i le pia. Niso kako, e oi le loku, whenkanga la foa i le sikareki. A lea lau ke whaku ia te oi le teimil nei. Are you willing e sacrifice me ngei, are you willing e la foa i me ngei o ngā o le whinangalo Keriso Yesu i leo langa oi? Ka alofa ia kako wa, langa i le mawhainga e alu whapenga ia Yesu. Le winga whamakalanga, e le mawhainga servinga le tua, ma e whai mai o leke au aunga i le tua, ma e whai mai o leke malmalama i le tua, a le whaku ma winga o i lo o langa kuai lea, po le o langa le o leke o lai. Langa o le o langa lea, se kula wangi so kako whai mai, se ele o le pia por skari, o mea ngai ka mai, le ai, e ke le afianga o mea ngei. E ma kua ke le alonga afianga. Ka alofa ia kako wa, o le whinangalo ai o le tua mo oi, e le manga o le tua safa le o langa oi mea ngei. Au ngiso kako, wa safa i o langa o kako i mea ngei. Whai mari ko kele, e leo se ka mai, o le pia ia mariskaleki e le. Koe ki kilo le leia le loloko, o le makau kia o a fianga o a inga i mea ngei o le pia. Ki kilo iai mea o le pia. Ki kilo iai. E o whai ariskaleki, ki kilo le a fianga o a inga i mafua mai o le skaleki. Ki kilo iai. Ka rofa ia kako wa ngiso kako e kilo le kai e lunga ai le ai se ko e kilo ma ko e vava ai le loko me wa i langa fa male o poleli o le wa fa penga o nga fa polonga inga ele ka wa o ia se akali langa lai polonga le o nga polonga e polonga o le anga sala e polonga o nga o me ngei o le nga unga wa le loko i me ngei mafu anga kongo ale le nga fai mai liska nga kai le mafai o nga ku ai se alanga o longa loko a ko mal mafu fau a ko ia le kaula ir fongpia kaula ir skaleki au o mea ngei uanga o ngai mea o le afia il ko kele ka lofa ia ka ko wa alo ke kala ngo mo mua ku yo nga vaenga ia ele yo o ku isi o nga vaenga. Praise the Almighty God. Ele fa pera wo fa ya ku a me wo kusili mai ai ke lo kala ya oi ngai ngupia fo lo ka ka maula lo tangata ole upu fo nga ula fo nga ole upu nga ke oki la upia ke oki la uskale ke le mfai o fa mosi ya we ku umenge ka lo fa ya ka ko e ele kala nga ula fo nga lo ko lua ke le fa ola nga o fa ku lo ko lua a o le so ke oki ai o ke manga ku au ko ngola puso oki ku pa paskale ki la ukanga ku kurskale ki ai ku ilo nguku kapungi la puso oki ma ku ila lo le pu. Asia ele mentality o le mafofau ma fa penga nga a ma se pasika fo ile le fa ku se pasika fa si mai lu ngolo ku nga mau le mafofau fo le ko ke i mai le level po ma moe ka ngaka ai saulo ka nganga ki el pasika fa sa vili ma u lor skale ki ka ro fa ya ka ko a ale opunga usa la foi ngaso yo o el fong pia fa penga fa anga fa kala el fong pia ele ma fa singa ku la pia. Ola upia ola ko lua mo muanga ka lo fa ya ka ko se fa au ka ye ma fofa ale winga lo fa mkalanga ngai ko ki kilo la ia le ya fianga ya fia i mengei ko kelo a inga ma lepe a inga ma fu mo o pia ai o loku ma fu ko le loku e ye ko finga ko ngol loku ka lo fa ya ka ko ongisi e fa penga nga e fa nga inga la unga le upo le tua ala la baya e le mafai o nga Lafoa'ina le pia. Mafua mai sia. Lango le loko mani mafau fau lai kaulo. E nga ofsili la ia le ia ke oi.
A faila o le pianga e kaula yelo loko malo mafau le mafai o nga e Lafoa'ina. E koe fisili o fela o yer kulanga o le tua i le ulanga o kako. Fela o yer kulanga o le tua. Langa ele mafai nga e fai mai ke au. O le ke au nga i le tua. A le foi ke alu ma avela o fompia ke la lokale ke oi. E sili aku le kai me spenda o i lungo lau pianga. Lo le kai me mafukai o i le tua. Ka lo fai a kako ua. Ngiso ka ko sei longa fa swa va lua lo fang vangar kasir fangu lua fangu fa ma kolong kau karkala me al kuspa ia kau karkala ai ke lo nga lua nga le li o langi ya ke oi ele nga lua fa pe nga le tua ele nga lua le tua ya ke oi ke alu ai amal fang pia ma za ma ingu fang pia ele nga lua le tua ya ke oi ke ko anga pe ke alu fa kau skaleki ai sea la nga lo le ele tua fianga o me nge ile soifuanga oi ele nga ke mai ai fa penga nga fa nga lo ko lua malau fa nga mai pele ya ke oi e male per ko mafkanga ka lo fa ya ka ko wa al fili o fa penga ka ki are you willing to take the chance le e Lafoa'ina nga me o ngol fina nga lo Keriso Yesu al mka ki akele e la ke me ke ngo foi mai fa pe ye ala ngal kasi ala fa nguleng nga se me fa malo se kingo ka lo fa ya ka ko wa o le kasi ngai li lisi kasi le kasi ngai o ilisi kasi le kasi ngai o ilisi kasi ai ke lo la kala ya ko se fa au ka ye me le ka lo ye lo mafu fa e fa malo si ye lo kingo ale kai mi la e pai ai la le sua onga le yo lo nguku o se ke va ai ku yo maka le pupula ma yo maka pe se i wa va ai pe o le la au le ola ya che oi ka lo fa ya ka ko wa al mela le wa fasi se nga mai mafu fa war ko kele o la ko e fa penga un kang fia ngai me nga u malola ia le o solo mafu fa vale mafu fa re ko praise the almighty God ai fa mai le u pole li ka mai o ese mai kanga ka mi o le anga o ese mai ai la ko e fa re ko le o langa o ko o ese mai ai la ko e fia ka wa mi ko winga la ku la fo o ese mai ai o ese mai ai e makau kia kele mai ese o le mi o tonu le tu o fa alia mai a Keriso Yesu il fa ko kua. Praise the almighty God. Al fisilia mai a te tato o yele willingness o e fa penga o e Lafoa'ina nge me umo o Keriso Yesu. Ai nga o lokala ngo kule pia mar skale ki kai min nge lele yo o ku nga isio nga vaenga. Nga ki kilo la ia le ke sau malo fang pia ke sau malo skale ki kongo loku a le mepi ko sili lo nga fango ngo ai o le fa kanga vai fiau o nga e fa ia me nga. E fa kanga o le fai fe au ala mai mo mai le tua e ke enga le tua me nga ai ko kufsili la ia le o e ke fa longo ye ke fa longo le fai fe au pe ke pa kaula i le tua langa le mela u kupu ya ka ko fa me ke pa kaula i le tua au ke vai kanga ka alanga le ke fa longo kanga ka ke le fa longo i le tua. Praise the almighty God e makau kia ke le sa mo le tunu pele ai ke kilo la ia le kanga ka fa kanga o e fa mai awa this is the house of God le upua le fa se e ka ko o le fale le o le tua e lofa i tangata uma e ingo le tua i le angsala e lofa i tangata angsala ma akili e anga e whaia le angsala ka lofa i a ka koua ai whamai le upo le lipe koe lo koe whaikau le upo le tua le ai whamai le tua e ko sa le tua i kangaka angsala i a souma e whango le tua le oki o kangaka angsala nga ese kai misa whapenga o mamaka se kasi o pokalame fwe o sisi au vaenga le la unga lis whaife au ala ko open e o lai fai lai fafu kula ia le whaife au ma whapenga o ngala unga le poko ia le au loko sa mo loko kalango koi au kere ka ua kole ngo loko la lai whangolongo koi whamo o lola ia le la unga le whaife au i le kulea whaimele o langa opu o le kangaka e pule le ola e le sao i le malo le tua ai ke lo se me o kupu ki kilo ko le au loko le paki ma aleluia ma amenge ke lo nga valu lo ulu mo ko ki kilo ko pungo nga ila lo fa pesol ala me le nga paki ka ngaka ya ma ko ma aleluia ma amenge ile tua inga o fa mo fa fe au o ka ngaka pule ile ola ile sao ile malo le tua ala lo ki kilo to pungo ila lo fa pesol fa ka le pola se kala fa fe au e fa ai le asa kala foi fe au e fai ola ai alu le la unga le manga ia le fa longo le paki o ngaka mae ngaka ma aleluia ngaka ma amenge ngaka le alu ke lo ko le yacho se men ko fango le tu le loto le mafuanga le ngo pungo ilalu o ye fia o ko le oki o ngaka o pule le ola a kala kuspa ye fo me fango ngole tu le oki o ngaka ngsala
Ale fia e ka ko ma aleluia ma amen ele o ki o ka wa pule le o. Ale fa ngo ye ile tu ale o ki o ka wa pule le o. Ka lo fa ya ka ko wa. Se fa au ka ye me ole alu solo ele ma fa ka ko. Al fisili ole ala ngaluenga ka ko we au ka ko fa ya. Inga ia fa pe nga nga fa ka ma o set ka ma le pule le o. Fa ka ma o set ka ma le fainga pe o ngai mea ole ala va soli kula fongo manga sala mo fa le kongu ilu mo le tua. Ole ala ngaluenga ka ko we au nga fa ya ele mele. Ole ale au wale faye ka ko inga ia fa pe nga ka ko o ese mai le kula ma le au ka winga o fina ngalo le tua inga ia fa pe nga mai mo le tua ngi fa ngo ile tua ka lo fa ya ka ko wa ale ngal pia mo skale ki lo kal ngo ko ale fa ka nga ngi so fe au fa ka nga ngi si on fa ya fa me le fa inga tau ka lo fa ya ka ko fia ka usanga la loku la fa pe nga wo umala ia le saun kangaka le ai avalea o le mea kopu o fa so i risi ali ilia aki a ingo ko male ali so o mai malisi ali ya o mai fonga so le o ko lima ko ongo ila ko o ki a kongo ka lo fa ya ka ko o fa ila ia le la ko fa la pop konga a ila ko e fa penga nga e o lo ya fia os fa le po fia os ko nga poko le fa ka vale alisi ma fa ela ko ingunga nga ka lo fa ya ka ko wa na ko ke ka lo ila ia le mai ko va vai praise the almighty God ale fa mai ka ko ka mai me nga me le se le ai ke le ro nga fianga ale moments nga spend e wa o maki a kongo so angi ma fa fe au e poko ma kala ngo so la pulenga le pole tua fa so le pole tua ka lo fa ya ka ko kar ngoi le nga le ma nga lo fo le tua fe o ya ya uma so mar fongo le kalesia marke o lo marke o ase ko le kalesia o mai poko I ko e la ile lunga la kur puso pia nga la fa ile ngunga a nga uma la ia le o mai le zama ka kala ngo mai fa le fa ile ulo nga fa fo yo masau yung yela ele masawa ni vali mai pese I o le Atua le nga le o mai a paul me vai mai le tua la sa vali mai mal pelo e mal fusiwa ki kilo mai le tua paul me la vai mai le tua lo o mai le loku nga fia la ia le o le tua ka lo fa ia ka ko a ele ia ko sa ile tua ia soma ele ka nga ka mi o le anga ka nga ka o le fa ia le anga sala ai sia la ngo le loko ka nga ka o le fa ia le anga sala nga le pau anga me o le ma fo ia nga o mea e fa sua mali e nga ilo nga loko a fa male o pola apostolo Paulo ki kilo lo wolanga kuai a fa ye fia mika se kasi o au sa fa penga ai fa mai la ia lo langa upu o mea ia sa o ngai kia o ma mea sa fa penga o fa vivi ai ma mea sa o wolai ma mea sa o mimikai wo la fo inga mea nga asia langa o makau kia kele me o fa pula ngai o Keriso Yesu makau kia kele me o fa longo yai makau kia kele me o va ai ia le tua ese malonga maka ngofie ka lo fa ia ka ko. Praise the almighty God. Ngai koe ki kilo la ia lea kofia a inga e whapenga o nga sawa inga kai ko rua mafua mo le afa. E leo pufole ke le nga whai e ka kou se kulo ua sa moa le tunu pele. A ele ale o ngange a ka mafoi wha mai. O e a e ngofo mai a ele ngua nge saupia. Ele whanga le sawa le lango ku I lo fufonga e ke le seua e sea le lango. Ai o ngange. O nga ma ko ke lo ai lo kanga ka sa o ar kai bi wai o nga ai o nga nge e se malo le mafofau ai ele o nga nge e se mal ma ko fifia ya ke oi ai ke fa sua avalo le ama se fifia ya o se fa u kai ai o lo ko lua ke sa wa nga lo ko lua o lo fa nga ai ma fu o mama ya no fa mai la ia le excuse le ar ko kele o le makau kia la le o le mafofau o kanga fa mai le excuse ar kanga se ele o le pia ele anga I kangaka fa mai o kangaka ia o kangaka ele anga I kangaka ai le o le pia ele anga I kangaka ka lo fa ia ka ko ai ku ar kangaka ia o kangaka ia o kangaka o le sa o le mafofa ai o lo ke me fa so ava le mafofa ua fa vale vale al mafofa se kuro ua pe ke fai mai ala ile kule ma le kule ko ki kilo le mo kangaka fa so ava ki kilo le o anga mionga wale kaukamali o langa kaukala wale kaukamari ai falongolongo e anga upu makala ele ti ia ile tua yo o yanga mionga fa ele ti ia ile tua ka lo fa ya ka ko
Ku sa pe fa mo o fa fe au po o le awa o po o meanga o ko finga meanga le lunga ya ke al me piko sili o ka wa o Keriso Yesu ko kongo le langa o e sili are you willing to take the chance le e la fo ingalo pia o Yesu Keriso ki kilo a mai lo pia e fai ma a mai lo pia e fai ma senta o le langa o le me mo le ainga o e ka ape ku fa lo fa nga e fia ai ma fa pe nga ma le pel ma fkanga o ko lua ma fa nga alo fa ya ka ko e o al fa nga e ke pa kaula i me ki kilo mai o lo me ngai fai e mulmuli me ya o vai me ya o ka ka ngupia e fia lolo la ngupia ka mali ngupia fa nga le la ya e fia lolo la fa lon ka mali fa lon ka fa nga le la ya ai se ala nga wa baile pia ma fai ma sento le aingo o ko al fia ai o la fa nga le ko ngi o pili le me fa sa fu solo se lengi o le lama paula me le la sulu ye o ngal ai ka la fu ma le lon le me le la fa ai ka la fu long o ma ngelo la ia le wole mfenga ko kongi ngal repossessa me nge ka lo fa ya ka ko le reality of life le ko kupu ko ngi so ainga e ma fu mai o ngol pia al mai mo le tua man fe kala ngale li e willing la o la fo ingal mele ya take the chance o ya Yesu Keriso ai ai la Keriso Yesu ilo ainga o me maka ngo fiele e ma popolo ainga e fia lo ainga e sa konga lo ainga healthy lo ainga o le ase fas falawa o ko maua ko ke pepese mo le oli lu mo le tua praise God ese mo maka ngo fie al mafkanga fo o lo ko lo mala fanga o makua Maupopoa, that journey for Kashimaletua. Praise the Almighty God of Sili. Are you willing to take the chance? Oh, if I could go ile kule makako vava yanga I. La fo inga me uma o Keriso Yesu. E mafainga ila fo inga mengi. E mafainga ila fo ila upia. Mafainga ila fo ila uskaleki. Au la uskaleki kai me ki kilo. Fia ka uskaleki le wa il kai milingi. Ele fa kongua e afoi. Afoi. Kama we ele fa kongua le makapia le mangaia. Kele fa kongua o ko. A o me fa penga nga fa aka fa kakia o le reality le o le olanga o kako. Praise the Almighty God. Koi ke pa kaula ye ma koi ki kilo e o fia ka o skale ki le we kai mi o er kanga kaulo. Ka lo fa ya ka ko wa. Spend a kor ke le o la se lengi le fa alu la skale ki fa me pule a wi la kupe o le fa alu. Ai ko si sila mai ko mai moanga ia. Fanga le afianga yo le soifua maloloinga yo o ile kula. Nga umala ile kai mi ko kele o e mama il skaleki a se kulowa. Fa mala ile la kopu kama fo le wa mai. Nga umala ile sulu yo fo mai e kama fa ya mai vai malemea e fa fo ia e ma fo mai o sos le al ma fo anga le o nga e mai. O skaleki. Bo draw ile addiction ya ke oi. Angal meangal mimike ko kongo male feula mai fafo ale nicotine nga ya ko kongo e a fa nga yo mama meanga ya uma nga o kia ko male hau foro ko lua ko male hau fo shau fanga ka lo fa ya ka ko o ma ko fa le ya so ya o ma ko la aiki kup ai sa ula ma ka ba e o fo la ma kinga sa ula nga o bala ile ku ula so kinga inga o fa penga o nga fa nga o ya le li longa o Fiki la ele se o kingal muskale ki lisiku le ko ulaula. E ulaula le o kaba. Mai ar ke minga makola aiki ai. O mele nga mako falo ngoinga sa sala o mangongi kongo fale. O mangongi skaleki. Surround ma ko skaleki ke miuma ile nga ko skaleki al pia. Surround ai mako every single moment o mako wola ko kongo mako ainga kongo ka vale nga muskaleki. Sau vi fa fo kongo fale nga muskaleki. O feal me ka kilo muskaleki. Lea mea o la mea ngoso le mafofo ka ika o la fakaika ilo ai se alanga la fa ye la kama se fa au ka ye ale winga al fa makalanga o mea nge yo le ke surrounding o le mafofo o er ka le fa nga inga o le selfishness le o le ke mafofo o nga o ai le ma so mafofo i la fa nga ka lo fa ya ka ko nga o mala ia le e ke mafofo le ku fo a fa la ka o pe paskole ki le o ke minge o le mas fu ka la fakaika al kawal falawa ngal koru kala e sili a o ele fa so la kupe fa ka lo skaleki ai ki il falawa fa ngai ka mai ka lo fa ya ka ko al fisili are you willing to take the chance le la fo ingalo skaleki o ngol fina ngalo Keriso Yesu o la kai me ke receive ngai le ngal paula le awala ma fenga dia e o el mele o le surrender o ile li
Mafapenga ngai wala au ile li sa we esel mele mai ate oi. I take the chance a mai Yesu Keriso e fai masenta o le ulanga o ko. Praise God. Ese mal makango fie kai loa. A o ngela kai me ia le ainga I poko nge I kilor fanga or sa wa I mangongi or kuspaia la ku o mangongi or kuspaia la ku o le pikole ngamu kakalo la ku o le ngamu kakalo. Kamilo kol pikola le ngamu Yesu mangongi Yesu pikole mangongi Yesu. Ola me o le mafofo ka mai ki o la ka ngonge fa kai kai. La ngale fa kai kai lo koma. Praise the Almighty God. Ese malonga makango fie. Bia le tua. Enga o ngai mela iki manga. Ela iki. Ai o nga. Praise the Lord. Ai se aska mai papala. E mafai unga vea. Ma papala kikele. E a whakia a koa ia mea uma. A o maka o whai whiau. Lai whakanga o e ke sau kokongu. Lan mafuanga lenga whakanga o e lo ula maro ingu pia. Ele o lo wanganga le ke pakaula. E le ke pakaula I laukanga. Lai ba ai aku va pe o se wa kilo ia kasi le kala. O le vainga ke lo foi fe au I kanga kaloloku. O lisi kala le o lisi kala le. Ele o kilo lo wanganga. Anga sa o kilo foi fe au I lo wanganga. Wa le vanga fa so ma fa ku ia ke oi. Ku ula wingu pia, ku ula. Ele vi ia ile tu I la me anga fa. Ai sa e pa ia le tu. Ka sa o ko ia ke oi ku sa mole upoleli. Ese mar makango fie. Praise the Almighty God. Are you willing ela for inga nge me uma onga o finangalo Keriso Yesu? Pa fengi soka ko leo lelo. Le kala ngoi le au vaenga I fa fengi soka ko leo lelo. Kalo fa ya ka ko. Are you willing ela for inga o mese o ngai fai inga ia fa penga onga ko ngeki ai oi le li o le ola. La via inga ai oi mo fa penga onga kafe mar mangongi o le ola le. Ka femel mongi o le ola le fa pengaunga ele nga ka sauinga ia nga muola oi o le ola le fa pengaunga ka fe kwa nga yo. Praise the Almighty God. Ka lo fa ya ka ko wa le me o fa pengaunga sai ki ai ko ke lo ngisi ai fa mala o pola poskolo Paulo o ese mai ka fa pengei ele kai nga ule la va o ke le vai e kusi ku ya ko o nga o le loko ya ke o ko inga ia saunga le muinga o ko ola o le ola le kan ngoi o le ola fa le nganga o tangata o le me pele I lumo le tua o le kanga o fa penga o osi le la fe nga maleli kanga ko le ekalesia praise the Almighty God ni shoka ko o manga fa ka ko singa fe nga male tua ese la o singa fe nga o fe nga ka ko male tua mamua o le si o singa fe nga ka ko nga fa male tua o le kaiminga fa o le kofi runga ya ke oi lisi o nga o singa fe nga ka ko male tua le kaimi o fa penga o nga e fai le fa poiponga ka lo fa ya ka ko wa o nga ngalo ya ke oi o nga o si le lu fe nga male tua le kaimi e kakangi o kuliva I lalo la sa nge fa o le kofi ya ke oi e fa penga ya kaukingo kakalo kanga kailunga ya ke oi o le tua nga kofi nga fa o le ala kala nga fai o ke au nga mar fa maong kalo fa ya ka ko wa praise the Almighty God o singa fe nga male tua le nga kan gar kaimi wifi poi moro ko rua o le lua o singa fe nga ilu mo le tua e wa ngalo ya ka ko meanga wangalo ya ka ko singa fe nga male tua o ya le ke fia kala ngo mai le ku fo ile le o nga ya lu la nga kuspaia o yo oe fa penga wa le nga fa fe au malo lor kai mirngai o yo le ke kala ngo mai wa le nga fa o lainga wa le nga e loku wa mal malama ile ku male lai ku ka lo fa ya ka ko wa praise the Almighty God ele ka wa me ko winga si so ka ko ilu mo le tua menga ka wa me ko winga ka ko ya Keriso Yesu inga wa ka ko fa ko kua ya te praise God la me tonu na le tua vi ya le li ese molonga maka ngo fia sa mo le tunupe o fa se inga ngi so ka ko I we willing ela for inga la mengi e ngi so ka ko e fa walunga ka ko yo ka ko certificate o la yai o ko degree o la yai la fa walunga ko kele o le title nga fa e inga ilunga ya ke o le theological college ma me doctor ma le master o e kuspaia o manga fa o le reverend o le pastor o le male al fili are you willing ela for it for paper le o Keriso Yesu
Are you willing a Lafoa'ina le fefeke o lo mafaufau onga o Keriso Yesu? Are you willing a Lafoa'ina le whamawalunga o lo loko onga o Keriso Yesu? Are you willing a Lafoa'ina mo me onga se mai ake oe onga o Keriso Yesu? Se whauka ia. Oi o le ke kaulalo vai whampia marskaleki le inga o whako kamai mea ngā ai onga. Au ngisi o mea nge o le awha ai ngā ere kua kele. Ai whai mai a, e pispisia kwa i pisia i mama i whasolo a ko ai. Lafoa'ina mea uma onga o Keriso Yesu. Lafoa'ina whafo, kia i whafo. La longa al faspepa ke alu frame lo faspepa ma fa pipi I lungo le wall nga saula ia le epi lima mai kilo I fapea nga ngau ingo lo loko a mai kanga kai kongo ko fale e kilo lo certificate la ia ol fasili e ke sao ele malo le tua lo certificate la yo e ke sao ele malo le tua e mau ele lengo e male tua lo certificate e se ale au ka winga le pokor kanga ka kalofa ia ka ko fasili are you willing e Lafoa'ina e se alo certificate inga ia e lo ele makau ki o Yesu le ai langa ilo certificate e kilo e ka ko e kilo ka ko ia Yesu Keriso I le langa o ka ko au mai kanga ka kongo lo fale e o mai mo ia Yesu le senta o le langa o ko ele kilo I lungo certificate e pi I le wo kalofa ia ka ko wa o yelinga ngau ka ingo lo loko e Lafoa'ina mea ngā onga o Keriso Yesu. Au ngisi o ka kou whape ngar kilo. Wa eva ai maulalo I lisi ka ngaka onga le al mawalunga le poko o ngai ake oe. Langa isa sa o ka winga o le aonga kuspaia. Le mawalunga le poko ngā wafifeke ele ulu. Wha mawalunga ele loto. Ka alofa ia ka kou ai koe ke pakaula I ka kou ma whape ngai wha mea upala po skolo pau. Sele ai o ke le vai ai kusi aku menge ia ke oko ai o ese mai kanga ka whapenga o ese mai kanga ka mioleanga o ese mai makau ki ala le ai mo muai uli o ese mai uli se fau ka ia me fakusa ia o ese mai uli mo kai fau me nga o ese mai kai fau nga o ese mai kanga ka mioleanga o ese mai kanga ka whapenga o nga o ka winga o kou o le awala le ai sao ai o kou le malo le tua o le awala le mo le mafukanga o kou ma le tua whamale upoleli o ese mai inga o ese mai ai kou inunga mai alu male akoa so sola ese mai kanga ka whapenga ka alofa ia ka kou se kulo kele whako sisiku whangale maka ngofia I le kule o kele o whapeo o whaku I le kule pat o le mea le loa wapa aia ngai e whafka I le tua o le maturity o ka ngaka ua o I mea ngei o ngala o sa ilinga o le poko ea o ka winga I ka ngaka wa no longer koe relied ka ngaka ngai le tua koe whamoe moe koe whaimea whalongolango I le tua o I kongu ale au e whekala inga Yesu Keriso nga ke filifilia le mea whakau waa e whamai ngai le mea poko a mai ele tua le mea valea e whamai ngai le poko se mea vai e whamai ngai le mea malosi alofa ia ka kou me piko sili o nga whakau waa e si kia ele tua lunga a mai ele tua lunga wai langa o la ele willingness o le loto e Lafoa'ina mea uma e whiapi ama ia Yesu Keriso alofa ia ka kou kikilo nge fwela riso I fuanga le ka kou le kikilo la le kura ao ngele kai me alo lo pau fo ile lungo fonga kai fo ile ele kai mi fo le upu kaukai e kele nga fai o ila ko e fai al fai va nga kai fale o le la ko upu le kaukai maka pala la por kaukai maka poko fo ile fa mai o kaukai maka poko e fa penga nga fa ngoka I kai e lua langa ia o kai mo mua o kai malu o kai longa lua o kai nga e fesoa inga e so ai fai mai la o kaukai maka poko e whapenga o ngā whangoka, e lo whangoka le malu, e lo foi whangoka le whisoainga. Ai whai maila, e kei longo fia lar kama fo ile lo whakua amaka whangoka. E ngaka I le malu. E le lo whangoka pia o kei me lo wā, e kau ngai paulu me mo ngā malemo I kua au. Ale winga le whamakalanga. O I la ke le ngalafo, I la e kaukai le upu lea. Awange e se kia I le kai kai au. Awange e se kia ai. Awange e se kia lo vai ko le malu. Le ai e alu ka penga langa le malunga e ulea le fisoainga.
Praise the Almighty God. O ngela kai me alo lu pau vo ile le ka ko o Samoa. Ele kai me ki lo ku ngai lunga sambi pe o ka oko mai o ki o aka vo ile le a o le kai me nga fo kwa e aki le maka o le la mai vo ile le mai kai. La ua al wanga e lunga le maka o le la. Ele kai me nga ke fia e longo nga ya ke o e se wa e fia fa sa vili lunga le sami. Ile pau la le malo lo pau ai ke lo se me maka o kia. O le alonga lo pau o ngela kai me sa e le pau. Ngar sa e ol pau al me konge ki mo boilo ma fau fiola a makalonga apaka so fiola pau al me lo ma fau ya e lo aku se sa we la ver ya ke o e pa fa ile ke le lo e ke le lo fa penga o nga ko fuli le va ka lo fa ya ka ko praise God ke lo e mai le ka fa ka nga ile nga ka pau lu ngor sabi ayo or ke me ke fa ka e lo sa lo ka vale ke alua I lau ka vale o lor kai mi wa vai aku kai ai mo fa fika o wala ve lau ka vale o me anga mo sa u lo ma fo fa wa fiola ta lo fa ya ka ko o kai mi o le ke fo la wa ke fo la u lo poko malo wa ka mai ngai fa ka kai lo wi lo ai o lo ar kai mi fiso wa inga ma kai ai fa fika o pa ngalo a ko lo poko ngalo a kolo fa moi lo malosi malo wilo a wai fa moi liska ka wai la ngale ke fiola yai fa mole la vea ia ke fa mole wo fiola ka lo fa ya ka ko so fuanga le ka ko fa pengar kai mingi praise the Almighty God lo ngai ku fa le nganga ele kai me fa penga ngo fa makala ngolo poko malo wilo malo malosi ngalo ya ka ko le tua ayo olo al kai me fa ki ai fa kwai pi yama ile tua sa mole tu no pele fa lango ile tua I ke miuma. Are you willing to sacrifice lo fa spepa o Keriso Yesu? Are you willing e fa maulalo lo loko o Keriso Yesu? Lafoa'ina me uma o Keriso. Praise God. Ko fiangi so ka ko ele o yese lo ko fa ba ngalo o ye ko. O fiangi so ka ko e o mai le so ele o alu ai fa penga o nga ele si ola ka mo fai o fa ko ese ko la ala o se nga fa ku ya ke oi a ka ka la yo la ma ko me o mai ele ai na ngo e ke bi o le nga fa ko la ala me se nga fa ya ku ya ke oi ola ya sa me nga fa ku ya ke o ki nga I lo loko ola sa me se o fa ku ya ke oi o ke la lo ka la me ke au oi ola oi ka lo fa ya ka ko oi ole me nga ki nga I lo loko nga vili mai au fa ku se ku pe nga o fa ku ya oi ele se ku pe ko o ku pe fa nga la fa nga o ngai ke ika ya o le menga alanga o le menga o le kupur kai mingi ngai ke ika ya o ngambe ngai alula ia le fai au kala I fea ai mafua mai nga o nga o fa ku ya oi ele se kupe va ku o ku ko ya o kupe fa nga la fa nga ka lo fa ya ka ko ala wa ke ya wa ika me ke oi ai ese molo la marka ma vo ile le nga ka upu solo I misa o nga le suafa misa o nga le fangua misa o ngole le yo se kofi ko kongo le roku ka lo fa ya ka ko se fa au ka ye me ko so inga so nga o mala ye fe misa ye ya fa penga lo ko ngis ka mai al mali e ke le nga ye ma fuka nga fa penga nga la ko mo mi fa le amba ye lo ka fa mai fa penga so so ngi ko ma fuka la ye le ke lo me ngopu so le se ma kwa lo ko le nga ya ka kongo le roku au mo me wa au kangaka o makuaka ngaka o moko o inga au kilo yai o lisi koe o chole o pe alo ke va e makua ku ilo kama ya isi ma ku o kangaka al menga ua fei kai wale anga o la ko loko o fisini o la ela me wo fa ku ya ke o ko wale anga yo ko loko ya ke ai mafua mai o le kurunga ua le au mai ai la ko e fa penga nga ave la nga inga le upu ma ave fa penga nga o ka winga le upu e ma fu mai se o ngai fu le o langa o le fe o lai ka lo fa ya ka ko ya nga bo wala ye le ku langa nga vai vai au basta nga ke lo le al policy ka ko ele la o nga ngis fa fe au ko ngor ka ko lo le wa fa ka nga bo fa fe au le sa wela o nga mai amako se fa au ka ya praise the Almighty God nanga mali e kele hallelujah a wale anga le loko e mafua mai sia wale fa nga inga kongo le loko praise God le anga le loko nga wa
a mia mai lis kanga ka sa we sui kulanga ya ke ia o le mafai e ia nga faka mo e inga langa longa wala au inga ma fua mai sea langa sila fia ele tuole ele o le loko a mai e inga ya o ka winga ai au kanga ka makukua a sa vali aku singe ka mai monti ki kilo la ko fa pe fa pisher sa ule les ka mai ka me pe o vai lo wakali pe o vai le akali o wakali a le la sa wala unga mai au ma fa ko mai au se fa u ka ya oi alfisili o inga sa fa mai ke o ke ala nanga o ke le ngofo ola le ai nga o mai fa mai o ke ala ka lo fa ya ka ko praise the almighty God ai o ma ka o king of mea se wa kali le tu o ma ko ka kalo o le mele nga ma ko manga o mia ma ko o le upo le tu a ki liva fa o le tu ele anga le loko pa mai se ela nga o le vanga o loko I pastor ma ko le mafuka I o le policy le ka ko o le kule ma le kule ele launga o ma ko e ke lo le melanka ki ko loko I la kongi la nga fa pe o la ko le vanga o ka la I fa o la ko o le a fa pe nga nga sui kulanga le foi fe au le la fa fe au se fa au ka ye wa fe misa I o nga o kofinga kofi ko ko ngoloku o le anga le loko le si misai a o loko fa o la inga loko fa ko misai Pisai, ka lo fa ya ka ko wa. O inga ke misa mai pisa mai bevesi, o le fia mo so kofi. Ya sa ula fa o kur kofi aposkolo ya, o ke manga o kofi aposkolo. Pe ke manga o se kofi fo ilele makwa ma walungayo. Ka lo fa ya ka ko wa, ya sa o va kur kofi le ya o mai malo si lo komumu. Ka lo fa ya ka ko, nga se ela ele lunga kofi ai pilimba mai ai fo al paricard fo ile o sifi voi le longo fo fa mo kwa fia o ele ko finga ilunga ai afa ku ilunga lo ka kala le pole tua ai ke vai le mali fa mai o ke le ka penga ai ele ko fia o ya ke foi mai ke le ka penga ka lo fo ya ka ko ai ele ko fiki a kongo ya o fa mai ke le ka penga o le ale ko inga mama o ka o ko ya ke saungi le pole tua lu vai aso pe vai aso me longo me ya se masinga a ko fa mo le yo alu ke ka penga mo sai al fisili la ma fu anga fa ele ko finga ilunga ya ke o ngale o lo ko finga fa e ya ke o ngale o nga ba ka isi male mo ka lo fa ya ka ko wa fa male o pole tua le ai awal fa ba be fa e o ko lima ai ko o e vai pe un kanga kai fa maongi ko ngol ngaluenga le tua la ko ilo wa o se la ko ilo fa penga nga operate le o la ko ainga praise the almighty God of Sili are you willing ya fa penga sacrifice megi are you willing e Lafoa'ina are you willing e fa penga nga Lafoa e le kofinga ke nga ngau ia o nga o Keriso Yesu e fa e ainga o ilua Maimoaga le tua ilo loko baba ai le tua ilo loko ai fa pei o nga Maimoaga le tua ilo loko hallelujah ku samale upo le tua o le Maimoaga le tua ilo loko ka ko fa pei o fa mai ngo ka ko loko nga wa ka ko le upomongi salmo ka ko ilu mo le tua praise God ilo ka ko hapo ilu mo le tua ai lo hapo ilu mo le tua ke lo foi hapo le riskanga ka ke lo fa maulalo ai le lo fa maulalo ilu mo le tua ke le lo fa maulalo riskanga ka lo fa ya ka ko ia le tua e se mal maka ngofie ai le kama foi le fame ke lo fa maulalo lo loko fa maulalo ya fa maulalo ale fa ko se kanga kale ke lo kale ai le lo fa ko se le tua e ke le lo fa ko se lis kanga mela le fa ko ai fa makala me ke au la le wingo le me ke pa kaula ile tua o ke vai kanga la nga ke pa kaula ile tua mo sala mo o ilu mo le tua ai lo la sal mo ilu mo le tua e nga lu le tua ilo loko alu e fa penga nga fa ko se yo Koilunga maelo e fa mangalo yo. Koilunga maelo ko fa fo I mea nga fa penga nga e fa o ma yo. Alo ko momoli ya yo. Ka lo fa ya ka ko na men ko pulga ka nge osaka. Or ka nga fa penga nga ka ya ka nga ilo manga ia le li or ka nga ilo fa ko ese ilu mo le tua. La la mea nga yai nga lu ele tua ile loko fa baila ile alan kala le la walo ko fa fo I mea nga o fa o ma yo. Praise the almighty God. Ka kia kele ke pa ka ula ila ia le fa penga. Fai me vava ai mo ile tua. Sili, are you willing to sacrifice me? O le afa penga o Lafoa'ina me uma o Keriso Yesu. Sa o ar kulanga o Yesu ilo wolanga. A o nga sa or kulanga o Yesu ilo wolanga e fa penga o nga fa makakalainga uma ile li I maka iala inga ile li I me fa penga o nga ko feola. Praise God. Mi ia le tua e se malonga maka ngofie. Ala ko fa ko nge ke o mem ka o kia al mele
E ke alu nge e fia le leiri ka ngakala yo. Mai whako ese ka ngakala yo. Ke lau ka le au e ai o ilo kourua. Ke le lo whako ese ilo kourua. Praise the Almighty God. O ilo kourua. Ke le lo whaalo alo ilo kourua. Ke le lo respect lo kourua. E ke le loa le fatu o lo kourua. E o lau whangau. Ke le lo respect ni lau whangau. Ke le lo le vau o e ma lau whangau. E ke le lo le whaku o lau whangau. E le malmalama lau whangau le meo lo ka ki e lo loto. Ka rofa ya ka ko ele ase se senga mal me fore kala fune nga ave le mo le wi fa mo o a ele lo aku le wi le lo ma le uru makua o le uru makua e ngofo e fa penga fa sanga I markama ele mal malama le lo ko lon kama. Praise the Almighty God. Al menga le mo e ngisio ka ko fa mai ka ko ke pipi ile tu ka ko ke le mal malama le lo to mo fina ngalo ka ko tu anga fa ka ko mal malama le fina ngalo le tu o le van ka kingo mai le tu ya ki ka ko. Pamarika o kingonga le tuanga whai a kawika. Pamashe wa o maua le akali o yese. Me wa o maua kawika o le akali o yese. O le kangaka kukusa o maloko. Kangaka ke whai a mea uma o te loto. Iai mal meo ke whina ngalo. Iai wa malia iai whonga o le tua. Kangaka ngi o kawika. Ai ui a o le kangaka ngā ngsala ilu mo le tua. Al mea makau kia lea. Ngā koe iloa e kangaka whako ese ilu mo le tua. O saulo. Ngā se ilu mo le tua. Ai le ilo wha maulalo longa loko ilu mo le tua. O kawika, ngā sala ilu mo le tua, e ngai loa whako ese ilu mo le tua. O e mau, e koe ki kilo le kule ma le kule, a whaika ke malmalama ka tua, ka ke iloa whako ese ka tua. Ka ke iloa whamaulalo I le tua. Nisho kako, e pei al mele i e saulo. Whai mai e iloa le tua, e le iloa whako ese ilu mo le tua, a lai se ilu mo le tua. Ka lofa ia ka ko mafua mai sia e ke leo malmalama I le fatu o lo tua. Praise the Almighty God. Ka ua kele. Sa moa tunu pele o tangata lotu o tangata o le tua o lo iai e ia ke o ngau ka inga ia Lafoa'ina me uma o ngau Keriso Yesu. Praise God. O ia o ngau ka inga o le lotona. Lafoa'ina me uma o lo wali ia ave o le center o lo ainga ave o le center o lo langa. O le me kongeki anga iai oe le nga ke kai ia oe ia so ko o lo wola le nga kai nga e fa auru fale oe ko kongo lo nga malu. Po le ake pi amba I lo skaleki pi amba I lo fampia pi amba ko onu o leisi ka lo fa ia ka ko e pi amba I lo pepelo pi amba I lo nga oi pi amba I lo fai ka anga pi amba ia o nga se e fusi I lo fai fe au pepelo ma e ifo mai maka I kupe, mai maka pea pea, e wha mua mua lau ngā ruanga, wha mua mua lau ko rua malau whanga wai ku Lafoa'ina I le tu. Ka alo whai a ka koua, praise the Almighty God, e ngāri pau ale ole mea ka kou le whai. Ma le afisi o ka kuspai ma ka kou o whapea. Whai o ka kou fusiua o ka kou pelaue, whai o ka kou se vai ke la ame mo o furoku ale whapengei le ke ula ula. Ke la ame whape ke ula loku pei o sifi fo I lea. Ka lo fa ya ka ko ke la ame ele o yeso loko fa mangalo e ke savali mai lo maka pea pea e ke savali mai o le mulilua ke savali mai o le ngoi e ke savali mai o le kanga ele se o la fa pa yenga ilu mo le tua e ke savali mai o le kanga ka waso fa le anga ka lo fa ya ka ko e ke savali mai o e ke le lo fa lo alo ilu tua. Praise God. Silly, are you willing to sacrifice nge be uma e la fo ai o ngo Keriso Yesu. Are you willing e kia I lau loku? Ka lofa ia ka kouha. Are you willing e kia I lau loku? O iaia ke oe le ka penganga o lau loku o mai saungyongi. O le ai whai aku I lau loku. O le a kia I oe. A o le waru ia Yesu. Ka lofa ia ka kou. Ka penga I ka kou le kunga. Mai ka penga I sa mola tunu pele. O le a wha penga o ngai whai aku kou lau loku. Ia o le a kia I oe. O le koe fia mafuka ia oe, o oe ke ka ia ule afi e ke leo kai ka ia ule malo le tua. La walo sa ili le whapengau kai ka inga ule malo le tua. Ka alo whai a ka kou, kasi a le kai ka ia oe ile tua, kai ka ia oe ile malo, ngā o Keriso Yesua. Praise the Almighty God. Praise God. Are you willing e kia ai? Se kusa polo ka marfo I whiau. Kusa polo ka marfo I whiau. Kusa polo angkor I whiau. O a kusa polo usol I whiau. Who cares? Felme sili aoi. Sili aoi piolo lo maftanga maleli, pe piolo lo mafkanga malo kama, malo anko, malo uso, ai fasan kau fa kasi ile tua. Ka lo fa ya ka koua. Ai ngari kingo.
So what pe ainga le kingo? So what pe kasil mga so what? Ka kia inga ale uskai kia inga alu o ya Yesu. Lela mnema ka ukia lan mela. O le mele. Le kele anga makuasa isa kia alma fofau o ko kele. Ah. Ai fafikai ile tu nga fafolau ya ele ngai vai so akoa ngai mea fa penga nga panda ya meditate nga yai ko mangaku nga yai ke pakaula ia nga ile tua. O le mele le kupu ya kako. Ah. Fa mari polo inga leli. Ia e ava ilo tamama lo tina. O nga fa leva leva ila ia le o waso i runga o le funga ile. Ah. O le kula fongola nga le pipi e kako ile li. Ma fa penga o nga kako le anka ko uska i o kako makua. Ma kako respect o kako makua. Pesa o kako makua. Pesa se o kako makua. Yang o le fa kongunga nga le upo leli. Ah. Al mema kau kia la leang koe whekalai ai Yesu Keriso. Whamale upa Yesu nga ia Lafoa'ina. Awange o kou mangaku. Nga usawe au mai se file mu. Ai nga usawe au mai le pelu. E se vai a inga ai a inga. E se le awala lau koe ui mai ele tua. Ai koe o ka winga le kangaka. E ola i le tua. Mare kangaka e muri ka ia Yesu Keriso. E whapea. Ai fasili lo kama. Fasili lo kinga, fasili lo kolua, mai fasili lo fangau. Ele ai se kulanga o Yesu kongu yake o ma. Praise the Almighty God. Ngau mala ele fai mala ele o police eli. Ya. Ma Yesu. Pe ma fai fa kali o ku fa mo bole so walo kangulo ko balo woki. Fa mala o po Yesu. Ko ule oki, alu le oki, kangu le oki. Aoi, sao e mulmuli mai akia. Se fa au ka ia, ma ka kia kia le fe kala ngaleli. Ku le oki, alu le oki, kangu le oki, oi, sao e mulmuli mai akia. Ka kia ia yo. Praise the Almighty God. O le mele kau fa makala inga eleli. Ia sao le me kongeki mo mua i kako. A sao le me kongeki mo mua i kako. Nga kai ka inga la ia lea Yesu Keriso le folaunga ese malonga maka ngofie. O le mela le onga o ka winga la ka kou ngei o le kama marikinga. Ah, makua. O ka winga mo mua. Kama marikinga. O la whapa ia inga mo ola muli i le tua. O la kai me o mai ele whangau. O ka winga fo ila le whangau le standard la lea wai lango le manguia lea. E kafe yalo ma whangau. A makukua fo ila whangau, e pipi i makua, e whaalo alo i makua, e uska i makua, aisea langa o makua e loa uska i le tua, e loa uska i le tua, e le ngaka e loa uska i le tua, e loa anga i le tua, e loa fo i e ku e ola e whawhiawhia i le tua. Praise God. Makau kia langa, o mala ia le o makua wa liu grandparents, o maila ia le o le whangau, liu parents, ma whapengau nga ia la ko whangau o grandchildren. Generation to generation lang o amio kongu nga le tua sa ulea nga kupulanga malea nga kupulanga malea nga kupulanga bia le tua e ke pa kaula i o mai le kama me nga ko fa kongu nga le kama e fa pea o ai se ka se fia au sia le favor vai viau ma le favor ki a kongo o ai le o ai fia au sia o standard e u yo fa pea ki kilo le kule ma le kule o e fa penga nga kasi lo kolua o e la fanga o e fa penga nga uska ia ke o ma le fifi le mulava asia ai le lo foi lo ainga la fa fenga ela ko foi le kalesia le to soifu ka wa kele ama ka me kongo ai a faila o ka mai ke pepelo se kulo wa a fai o foi fe au e pepelo a foi fe au lo kaba ai ki kilo la el fili o le fa male o pole tua o e pepelo ele sao ele malo le tua ele kama ila ko le tua e kama ila ko worki apolo langa o ia lavor kama o le upelo o le fsini la ya ke o ele kangaka la le ke kunge i o le ai fili o ye ke muli anga ye ke min muli pelo kama le pelo ile tua po o le ai kuma e fa ku lo kama te o me o ele fa se la o me le fa te o le ke fa kanga inga le pelo o ele ke la unga inga le upo le tua aleke manga o ya muli ma ko ya ke o it doesn't work for penga why a highly favor le tua e fa penga o highly favor le tua ka ko uma al me o le wa ma ka rebel o le tua ele muli ya o sorry e muli ya le tua
Praise the Almighty God. Why? At the end of the day, ele sauru kama e uro ulima ilumo ngofo fam singo le tua. Ar kama e fa penga nga lofa ile tua. Respect o makua. On makau kia la le. Respect o makua o makua. I will come down le ola fa le nga ngoi. Le ai e kele nga wa ai. Fa ka inga la o vakua nge ke o mem kau kia le a. A fa ye ingu pia lo kama o ele o fa o lenga. O fisili. A fa mai lo kama ya ke o ya vaku se kupe fa ka o fang pia o fisili ke a ver kupe fa ka o fang pia lo kama. Nela ko fa ku nge ya ke o ko. O kama ele fa o lenga lo kama. O lo kama ele fa o lenga. O lo kama ingu pia lo kama. Ai fa mai la ele ora lo ai ngala nga ele ai o le ai ngo o lo ko no mala fa nga. That's my family. O lo kama la yo. O lo ki ngai fa o lenga lo ki nga. Al mela le kupu lo kama. O le upu la le kele ngau faia. Ai fai mai se kupe ava ko fa ka o le fang pia. O kele ko kupe ya o e langa o kele feeding ala o habit. E sili au la ave kupe fa ka o fala wala fa nga o le ava ko kupe fa ka o le fang pia. Ai fa pe me ke au san e sa kupe nga fa mol se o fa nga inga. O kele sili mo so e ya ke o e pola me fa ava ko fa nga ila se le. Ke ava ko le kupe ya ke o. Ai fai mai ke o ke alu kongo liquor store o ke alu am fa ka ula pusapia o ke le alu kongo se liquor store fa ka mo pusapia e alu o a mai le me fi le pero ai lo nga kuli ese si o ke le alu ya fa o ka ye ka o ke le sa mo le tunu pele le respect ka ko me ka ko ke uska ye ma me ka ko ke le uska ye ka o ke le fai lang ko ku nga inga mai le kula a fai ala o lo kama e fai fe au ele uska ile to sile ke uska e ala lo kama a fai mai ala lo kama e fa pe nga nga kanga pe pelo kanga lingupia kanga le o la fa pa ye ko lo e ke murmuli ala mai uska ia ka lo fa ya ka ko wa ma ka kia kele a o mengei o le fa mai are you willing e la fo inga mengei for the sake of Jesus Christ. Ai fa mai la ia le upu fai u o la poskolo pa no la upu nga la fo fa mai o ke le ia o le kai me o ke retaining ai le manguia le o ke le u fale le manguia le but o ke le ko ki kilo e me o ko ngai but I will keep on pressing o ke fa pe nga o kau singio o ke fi ngau o ke kau sisi pe inga ia fa pe nga o u fale au la fo inga me ia o Keriso Yesu o fisili e me fainga ela fo inga me ngai ai fa ku winga lo fingau ma lo kau singio ma fa penga o ngau lo ko ke fiu fale le malo le tu. Praise the Almighty God. Ese malo na ta wa sa bola tu rupe. Hallelujah. Ko sa wala ia le ilalo. La fo inga me uma o Keriso. Ko fisili ka ko ya ke ka ko po yelinga ngo ko ingo ka ko lo ko ma fai on ka ko la fo inga me ngai. Ai ke pa ka ula i lo wori. Praise the Almighty God. Ole fa malo singa le tua mo oima. La fo inga me uma o Keriso Yesu. Kia ai me uma o Keriso Yesu. Ai sa ole kulanga o Yesu ko kongo o kako ainga. Sa ole kulanga o Yesu ko kongo o lo langa. Praise God. Ya sa ole kulanga o Yesu i me uma. Kongeki o i le right source. Kongeki o e mai pipi inga i le li. Ese malonga maka ngo fie fa mai le fa kalainga Yesu wa ngei o le vingi mongi o ko o la ai fa mai o ka ma o ke o vingi fa mai a ngo ma o le ma fa o ko fa o se me. Praise the Almighty God. Bi ia le tua ese malonga maka ngo fie sa mo le tu pele ka o kele ta to le ai ngo le tua le ai ngo fa tua o e o ka ngaka e ke a le loko e ke le fa o lainga o le fisili are you willing e ki ia ia lo roku ai sau oe inga ia e salamo i lo mo le tua mawhanga ufo winga o ia Keriso Yesu. A weke fefe ke sau e kalia le ali faola. O ka kou le langonga man mangaku nga wha pesole. Ora usau nge e kalia Yesu. Ala ke kirkilo lo loku. Whai mangele mako whai fe au ia ke au. Ka lofa ia ka koua. Lau wakuang ese afu. Se whakai ka inga lea e ese kasi o akali. Wakari fa le nganga lo kala ngo kwai e mafuka lai ko ngol mako mafuka nga ile ngei la o sa bola au sia kali ile e sel me sa lo kwai nga mo wala nga makala ngola nga vili makala ngo ma sia kali ile o kele ka u ko le ngo sia kali ile ol mela wo kupu sia kali ngei ole mafu anga le o nga mafika wi
Ngā private message mai e kia upe mawhai o ngā o kango e afu. E kusi ngā aku sanga whamalosi e saungi ai o ngā ia e whamalosi ko kongo le lako mafukanga o ngā lako au kalavoula e whaso solo e la unga i la sa. O le pokalame e la o mai a lako au kele masangi e singe ia kali. Kele masangi ai. Awa whamai o whalongolongo i lungo pokalame ia nganga ko ai longa loko private message mai e kia. Ma whapenga ngā i oi mwelonga loko whamai whamon bole a pen whengai kusi a mai a sa ula unga. Ia wa ula lau ke o whapison. Ia umala ia o ngā lea wala la nganga mawel ma whasoka inga. Ma whasoa ila ia lea. Lili ke fongi makalongoa ela ia le masiakali. Ia lu inga al whamkalanga. Ngā ia ila ia lea o ngisi o mea. Wa whapenga o ngā. Whalongo, whasoa malea kali. Ma whamai langkala mai mongi lele o ngisi o vaenga i o leko kupu kongo lako loku. Le mea la sa loku wai. Ia ngā umala ia lea o ia la ngā whai alwhili ngā whai mai o au le la alaka ke mafuka. O le upula lea ngā uwhaia ia ke ia. Whaku vai o le uso. Alu e whama vai le kou whai whiau. So e so kaiminga alu e or kou whai whiau. Whama vai le or kou whai whiau. Ngā sawa i lola ia lea kako mafuka. Ka ke mafuka la awa e sao loko mai o uma o ngā e whai loa i o. Ia ngā umala ia lea vai li sirua vai aso. Koe mawal mafsoka i ngā masiakari i lea. Ma whapenga e on whamai lola ngā upu ia kia. Whamai. Whainga kā ia ngā koe alu iai. Whainga kā ia. O ngā koe alu e whapenga o ngā whai loa i le whai whiau. Ka rofa ia kā kou. Ia ngā umalo whaku atali e ngā lue ale tua ia te oi. Au lea ua uma o ngā ofai aku ia ke oi. E ka aua. A whape whainga kā ia ke oi ke alu e ke whamawai o. A whai e whapenga o ngā whawhainga o fia ia oi ngā lua o masisi. Ia o masisi. Ia a whai aku a ele ai. Ia, ngā lue pele tu e lo loto a lea ua ofai aku ia ke oi. Alu e ke whamawai whalei. O leo ui o a wala o le malama. Ai o ngā o le mea la leo le whai mai la lea kali. Alaku nge whamawai o kele mai o lea kala, ma lea kala, lea mea, ma lea whaupunga, ma lea whaupunga. O lea kali e kala vau lea kali. Praise God. O whapengala i ere ngā mafuka. O kei mila ngele o mafuka. A lei Samoa, a lei mafuka ni mafuka ngai Samoa. Ai ka ua ke le Samoa le tunu pele. O lea mafuanga le onga o mai e lunga lea kari i nge e whai mawhakai ka inga. Langa o ngisho ka kou e whapenga. Wa lewa ngā e whiaru ese, a leke whakarikali se whai koko ai makala mai inga ia e alu iai. A whapenga ngā koe whaku ia te oi. A whapeke whiaru ese a mai lisi mafukanga. Whapenga ngā e whako ese, e leo le whako ese, whamawai whalei le whai whiau. Ko runga mai anu. Ai a whai e ke whai mai lau loko e le ai e ke le whiaru iai. At least, lau whapenga ngā. Kula i o runga mai anu. Praise the Almighty God. Run away! Run away! Run away! Ele upulanga o Lafoa ilisi po, il pokalame fo ia. Ola fiafi o la sa. E ola la fa run away ai uma inga il pokalame. Ai o ke fa solo fo la comments fo ia. Ai ka wa comments se kasi fo ia. For my run away and never return. Nga alu male akoa awe ke koe fo ia. Ai sola we. Praise the Almighty God, sola ia Yesu. Sikleli. Bala au mangua o maua ia. Bala au mangua la kalaka mai. Praise the Almighty God. Ele ko Yesu salamo ka ko ku ngama. Sa mo le tunu pele. Are you willing to sacrifice me? Are you willing to Lafoa'ina me? O ngo Keriso Yesu. Praise the Almighty God. Ta mai fa tele mo la upu. Dio e fa baba. Fa tele felua ino mato loto le tele no mo yo ia te mato. Inga yo fa penga o sa o me kaula ia mato. Ni ia oe whawawaulo mātou atua, Lord whamolmole. La upo o mātou whalongolongo, inga lua e maia oe nganga paia. Su e o mātou loto, sungu i ai la upo. Inga ia whapenga o ngā mako kepa kaula, ia mawhai mako ngā Lafoa'ina mea ngei. O mea ngei ele o vi i ai oe lo mātou atua. O mea ngei wa e awina mai ai mātou i o mako so sola e se mai ai lo mātou wali. Taitaina i mātou. Taitaina i mātou le manu malo, taitaina i mātou le saulo tonga boni, taitaina i mātou le ola e whawawau le alie, taitaina i mātou le wami o tonu, taitaina i mātou tusa mala upu moni le alie, taitaina i mātou le whaunga, taitaina i mātou le mawalunga o lo walofa, e ala ia Keriso Yesu. Ni ia e Faamanuia se o mātou atunu pelo Samoa,
Faamanuia le aingo le whātua Faamanuia lo no o Israelu. Me ia o e whapapau tamale li e, whamangalo se mea ua mātou so na whaia i o luma. Le ngata I lea a maia se mea mātou te whaia, mātou whapeifo leo I mātou lava o onga I leo ngā whātaunuina le li e. Ona o lau whatonunga ia te mātou. Ngā lue ina, ona o le mana mai ia te oe. Me ia la wafio e leo noa. Ta mai e lunga ia te mātou le manuia o la wafio. Faamanuia le li e, ia I mātou ta maa. Si tia mea uma ia te o aninga luenga toi Lafoa'ina le li o lalulang. Le mana o lo suafa Keriso Yesu e talepe, ma whale o ngaina. Angiangia pertanga vai o le manu malo, la wafio le I o mātou loto. Taula ia te oi. Ni ia oe, ona oe Keriso Yesu, e ala tua ne talo. Amene, amene. Amene ma amene, vi ia le tua, vi ia le li, ia, sa moa le tunu pele. Ia, le whamalosi na o le awhiongpa ia le tua mo oe ma o nei tula. Nei foi vai ngor tai au e fa pena ona lui tauina ai o tato wola fale nganga. Praise God, inga ia fa pena on sa o pele me taula na ia tato sa o le me fa pena on ka ko ke pa kaula ia nga ia o angia so te toe ka ko ku e fa fifia lo tato Atua. Ni ia lele. Ia e fa manuia tele le tua. E to enga fo ia po le fenga to na I fo I nei aso. Ni ia tama ia va to fo fa time fa malo ia te o to uma. Ua whapena o na Maimoaga mai fo'i ia po o Maimoaga ia le tātou whasalaunga tu sao lea. Faamanuia tele lea tua ia te Autū. Le ngata fo'i lea I lātou na ngafa mo le sheaina o le tātou porkalame. Vi ia lea tua watu e whaftai tele ma le whamalo ia te Autū. Ai le ngata fo'i lea ia Autū fo'i o lono talo mai moi mātou. Whaftai tele mo a Autū tau sanga. Ia le lei, Faamanuia tele lea tua ia te Autū. Ia le ngata I lea o Autū uma ua whapena no comment mai. Faamanuia tele le tua ia te Autū vi ia tama. Ia o le afiafi ana nei tau pule lofa le tua. Au lia tu ia se ola ma se malosi le tulai ono I le afiafi. I le taimi a mātou I nei Brisbane I Australia. O lofa pena ona whanga solo toi fo ia tato porkalame tu sao fo. O lofa pena ona whaafolau e fo ia afiafi o asata itasi. Ia le li. Ia Faamanuia tele le tua ia te Autū. Ia whai o to asto na I nei. Ia Faamanuia le tua le whengai e fo I o Autū malamataliaina fo I o le weekend. Ia sauni ai fo I mo le whenga tapua inga. I le aso atai au pe apula lofa le tua. Ia o tātou o whapenau na tu ua o tātou lotu. Ia ku ua le loku. Ai awar ku ua la ua mio I luma o le tua. Wha au pea ia so toi o lo wola malo soifua. Atu fo I wha malo. I le auso fo I le sunga I le awao. Ma le fartua. Ia ma le maftanga fo ia I New Zealand. Le ngata I lea ia o sio mātou maftanga fo I le sunga I te akono ma le fartua. Ia ma le maftanga fo I Samoa. I le ngata I fo I lea ia I mātou fo ia I nei Brisbane. Praise the Lord. Ia o le taimi nei Samoa o lo whapenau na whaafolau ia le lato sauninga. I tae au o asata itasi I le ngata I fo I lea ia o le whainga sauninga fo I oi I New Zealand. Ia le li ia a whai o e lataane ia pia pe te lataane I au kilani. A whai e te fia mafuta mai fia siasi, feel free a private message mai. Ma whaila ia le na tauina atu le taimi ia malino fuanga ia. Ma o se tau so ta inga ma ila ua na, ia na iau auna na o lo whapenau na whaafola ua ma ia sio mātou mafutanga mai New Zealand whapea I fo I Samoa. Mo I nei Brisbane I Australia ele o toi mamau. E ma whaila wana longo ina atu. Ia le taimi e whapenau na o le whaatanu ina I fo I le whainga sauninga I nei. I Brisbane I Australia. Praise God. Ia whai fo I te fia mafuta mai fia siasi ia vi ia le tua. Private message mai ia pe message I fo ia lunga le Marco page. Ia pe email mai fo. I le taimi ia malino fuanga ia. Tato mafuta ai. Whalongolongo ai fo I le upo lele ia le ngata I lea ia. A whai e kuringa kāringa aso. Ai fia mafuka ia so le vai aso ia. Private message mai. Mauala lo se la au ka ke ngofo I se paka mai nguingur ka ipu vai ia. Ma ka whaasoa ma ka kakalango ai. E ma whaianga usa valivali aku mare ka whaunki. Ia e se valivali mai o e malau afu. Ia o se whangu vai ia. Vi ia le tua ka mafuka la ia le upo le lii. Ia a whamolmole. Ai au e ke vili mai a ke au pe a whaio. Ke kaula malama ia ka ika. Ka mafo ile le waifi vai ia ka ika. Ai kongi ka ika se mea malo. Ia. Ia lo whangia ile tua wala. Praise God. Ia le winga i o le whamtalanga. Oli fe ale loto lo ne tangata pe a whai te fia mafuta te fia I lopo ailo ne tangata. Ia le tua ai ke lo la tale ia te oi.
o le me piko sili o na taua nge ke wa ngau lo fia iloa a wa ku Lafoa'ina Yesu le ai ngau lo ko inga ia fa penga nga mo e lo Yesu ia tama ia leli Faamanuia tele le tua le fianga ia foi marfenga to nai moro ia foi ia le mato wafo le mako YouTube channel ia pe fa pe now na misi ate o inisio fa malosi ia alwange ilunga ngale YouTube channel ale Christ Crucified Ministries ia o miange sa like ma so subscribe ngafa mole ia pe apule lo fa le tua ia po le live fo so comment ia ele fia like pe si fia subscribe ia o sau kamai comment fo ile ia o sau kamai thumbs up fo ile o sau thumbs down fo ale so e fa ia me o ma mole vi inga o lo tato wa tua ia leli Faamanuia le tua le whainga mar whainga to nai. Faamanuia le tua le whainga mar whainga malolonga. Faamanuia fo le tua inisio whainga mga ruanga. Ia leli ono le suafa o Yesu. Amene, amene, amene ma amene. And God bless. Praise the Lord.